Сахабыт сиригэр өссө биир саҥа күн үүннэ. Бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо ытык-мааны көрөөччүлэрбит. Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин. Үтүө-мааны кыһыҥҥы сарсыарданан күндү биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэрин саҕалыыбыт. Туруҥ, туойуҥ, уһуктуҥ, кэлбит кэрэ күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүҥ, өссө биэли үлэ, үөрэх күнэ үүннэ. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы 19 күнэ. 19 күнэ чэбэр чэппиэр күнэ үүннэ. Эмиэ хаһан даҕаны хатыламмат саҥа күн, онон бу күнү бука бары үөрэ-көрсө уруйдуу көрсүөҕүҥ. Оннук. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу чаас устатыгар сүрдээх үчүгэй кэпсэтиилэри эһиги сэргээн көрүөххүтүн сөп. Ол курдук бэрт сотору кэминэн бастыҥ үөрэнээччилэри чиэстиир баһылык баала буолаары турар. Бэлиэр Бэс Чагда санаторийга, лааҕырга араас улуустартан оҕолор муста түстүлэр бу күннэргэ онотун өссө даҕаны кэлиэхтээхтэр. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Оннук. Итиэннэ Саха Республикатын бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Николаев төрүттээбит Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын быйыл 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир бу чэрчитинэн биһиги эмиэ тустаах ыалдьыттарбытын кытта сэлэһиэхпит. Саҥа дьылбыт чугаһаата, күндү ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар оттон хаҥа дьыллааҕы настроение кэлбитэ буолуо диэн сүрэхпититтэн эрэнэбит. Оттон биһиги төһө кыайарбытынан бу устуудьуйабыт саҥа дьыллааҕы араас киэргэллэринэн эһиэхэ анаан симэнэн аҕай турар. Онон саҥа дьылбытын көрсөрбүт баара суоҕа 12 эрэ күн хаалла. Онон кытаатаммыт 25 сылга долгуйа, ис сүрэхтэн дуоһуйа бэлэмнэниэххэйиҥ уонна эрдэттэн бэлэхтэргитин бар дьоҥҥутугар истиҥ, сылаас хомуйа турун диэ. Аха, бэлэхтэргитин хомуйа туруҥ. Оннук ээ. Уоннаттан билигин оскуолаларга, уһуйааннарга бу бырааһынньыктар, утренниктар саҕаламмыт буолуохтаахтар. Онон чэ төрөппүттэр бу сылбытын олох үчүгэйдик уонна эрэллээхтик түмүктүүр туһугар оҕолорбут туһугар кыһаллыаҕыҥ. Оттон үөрэнээччилэр чиэппэрдэрэ түмүктэнэн эрэр буолуохтаах. Оттон устудьуоннар бэлиэр сессиялара сорох-сорохторго бүппүтэ, сорох-сорохторго билигин дьэ түмүктүүр түһүмэҕэ буола турар. Устудьуон доҕотторбутугар эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Этэҥҥэ бу сессияҕытын түмүктээҥҥит дьиэҕитигэр үтүө сонуннаах Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга тиийээриҥ диэн баҕарабыт. Аха. Онуттан бүгүн Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка күммүт-дьылбыт халааммыт туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолуоҕа. Илиниэр улуустарыгар 4-1 37, соҕуруу улуустарга 24-21, Бүлүү сүнньүнэн 31-27, Өлүөнэ алын тардыытынан 39-34, арҕаа улуустарга 25-18, Халыма-Нигир улуустарыгар 35-29, Дьааҥыга 42-44, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 27 буоллаҕына, күнүһүн 24 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 34 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн 4 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 30 итиэннэ 32 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун уонна бу чааска бүгүҥҥү сахалыы сайаҕастан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Владимир Путины кытары сыл түмүгэ программаҕа бүтэһик иһитиннэриинэн мөлүйүөнтэн тахса ыйытыы киирбит. Санаттахха боппуруостары ахсынньы 19 күнүгэр быһа биир түмүктэнэр диэри ылаллар. Тэрээһин Москва бириэмэтинэн күнүс 12 чааска ыытыллыаҕа, үгэс быһыытынан нэһилиэнньэни кытары быһа биир пресс-конференцияны кытта холбуу ыытыллыаҕа. Улахан тэрээһиҥҥэ Саха сирин суруналыыстара, ол иһигэр Саха бэчээт индустрия Севера хаһыатын главнай эрэдээктэрэ Елена Проскурина уонна Якутия Хүрбөтүөт телеканал дириэктэрэ, главнай эрэдээктэрэ Марианна Тарасова кыттыахтара. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов Кытай Хэйлунцзян провинциятын норуоттар иккардыларынааҕы быыстапкатын сайыннарыы киинин делегациятын кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ өрүттэр Якутия Конгресс киинин уонна Хэйлунцзян тустаах киинин кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттастылар. Сөбүлэҥ иитинэн Кытай былаһааккаларыгар улахан быыстапкалары тэрийиигэ үлэлэһии барыаҕа. Чуолаан Хэйлунцзян киинэ Саха сирин билим академиятын экспонаттарын Харбиннааҕы атыы-экономика бөдөҥ быыстапкатыгар туруорууга көмөлөһүөҕэ. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн 2018 сылтан Саха сиригэр сэттэ үстэн тахса аныгы медицина тэрилэ кэлбит. Мантан 125 компьютер томографтара, рентген комплекстара, маммография уонна ФЛГ аппараттара буолаллар. Үрдүк экспертнэй класстаах диагностика оборудованиелара улуустарга суһал диагностиканы ыытыыга төһүү буолаллар. Быйыл Өлүөхүмэ, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Аллайыаха, Анаабыр уонна да атын улуустарга 16 рентген аппарат ылыллыбыта. Киин куоракка Россия ЗАГСатын үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиир бырааһынньыктааҕы семинар-мунньах буолла. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ тустаах салаа үлэһиттэрэ гражданскай актылар уратыларын кэпсэттилэр, быйылгы сыл түмүгүн таһаардылар итиэннэ саҥа уларыйыылары быһаарыстылар. Маны тэҥэ семинар икки саҥарын акталар суруктарыгар уларытыылары киллэрии практическай чааһыгар анаатылар. Тэрээһиҥҥэ ЗАГС үлэһиттэрэ уонна улуустартан филиаллар салайааччылара кэлэн кытыннылар. Араһынай решениелар баллар киһи хатан толорбот эбитер буоллаҕына дьон докуменыгар сыыһалар бааллар онно көндөрүүлэр киирэллэр араһаны арассардаах. Биһиги иккитинчи уонаҕа сыллаахха бүтэгин семинар буолбута. Ол ыккардатыгар элбэх хаҥа үлэһиттэр киирдилэр. Маннык семинар ыытыллыыта холобура таһыл буолама буолла дии билигин буоллаҕына аныгы үйэ тэтиминэн биһиги видеоконференция сибээстэринэн үөрэтэбит бу хаҥа специалистарбытыгар наставниктыыбын аха онон тахсаммыт кэпсиибит ВКонтакте эфирдэрдээх этибит эмиэ. Харысхал аһымал пуондата Саҥа дьыллааҕы остуоруйа диэн аахсыйаны ыытар. Бырайыак иитинэн специалистэр пуонда эпиэкэтигэр сылдьар кырачааннарга бырааһынньык тэрийэллэр. Ол курдук араас күрэхтэри ыытыахтара итиэннэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго бэлэхтэри хомуйуохтара. Тустаах аахсыйаҕа нейролига диэн диализка сылдьар пациеннар уопсастыбалара кытынна. Кинилэртэн бэлэхтэри 14 кырачаан тутуоҕа. Аахсыйа тохсунньу 15 күнүгэр диэри ыытыллар. Маннык акцияларга кыттан киһи бэйэтин эмиэ үчүгэйдик сананар диэххэ сөп, оҕолорго үчүгэй оҥороҥҥун, төрөппүттэригэр үөрүүнү биэрэҥҥин. Онон Сахам сирин олохтоохторун бу акцияҕа эмиэ кыттын диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетыгар сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ диэн ис сүрэхтэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онон бу чааска санатыах тустаахпыт биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт. Куйаар ситимигэр баар нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп, кэлэн иһэр бырааһынньыгынан саргылаах Саҥа дьылынан күүтэбит. Оннук ытаарын суруйарын диэммит этэбит. Онтон дьэ саҕаламмыт күн сатанарын туһугар уонна бу арыллыбыт саҥа күн айхалланарын туһугар биһиги сулустарбыт сүрдээх көмө буолаллар. Маныаха дьэ бүгүҥҥү күннээххэ кинилэр тугу сүбэлииллэр амалыыллар эбитий сиһилии сулустарбыт этилэртэн истиэҕиҥ. Хой бэлиэлээхтэр бүгүн эйигин үчүгэй сонун күүтэр, саҥа уларыйыылар кэтэспэтэх өттүгүттэн кэлиэхтэрэ, уруккуттан мэһэй буолбут кыһалҕалары туораан, сыалгын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Оҕус бэлиэлээхтэр үлэҕэр көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл, уустуктар үөскүүр түгэннэригэр ону чэпчэкитик аһарыаҥ, онно эйиэхэ туох баар хаачыстыбаҥ барыта баар. Игирэлэр бу күн дьоһуннаах дьыалаҕа үчүгэй кэм, саҥа саҕахтар арыллан иһиэхтэрэ, саамай сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол, чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэри кылыйан санаа-оноо баттыыр курдук буолуон сөп, ол эрээри эн билэҕин хайдах бу мантан тахсаргын. Ис сырдык санаан күүһүгэр эрэн, уруккуттан туруоруммут сыалгар табыллыы күүтэр. Хахай бэлиэлээхтэр харчыны сөпкө туттарга болҕомтоҕун уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Сүпсүлгэн быыһыгар соһуччу атыылаһыылар баар буолуохтарын сөп. Чугас дьоҥун кытта сыһыаҥҥын олохтоо. Кыыс бэлиэлээхтэр саҥа ылсар дьыалаҕар ситиһии күүтэр, интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрин сөп. Онно болҕомтоҕун уур, күн икки саҥарыгар дьиэ кэргэҥҥэр баар боппуруостары быһаар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бүгүн үөрэххэ, үлэҕэ туһалаах дьыалаҕа табыгастаах күн. Бэйэҕин дьиҥнээхтик интэриэһиргэтэр дьыалалары тал уонна ону туйгуннук толорорго кыһаллын. Оччоҕо дьэ эйигин ситиһии күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр ыарахан дьыалалары сатабыллаахтык быһаарыан, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ күүс-көмө буолалларын умнума. Саҥа билсиһииттэн, интэриэһинэй тэрээһинтэн аккаастаныма. Охчут бэлиэлээхтэр бэйэҥ таайар дьоҕургар эрэн, чугас дьонуҥ төһө да үчүгэйи баҕардаллар, ис туруккун, дьиҥ баҕа санааҕын бэйэҥ эрэ билэҕин уонна быһаараҕын. Соһуччу харчы кэлиэн сөп, ону тута барыырга кыһаллыма. Кэлиҥ быһаарыныаҥ, туһалаахтык уонна ханна туттаргын. Чубуку бэлиэлээхтэр кэлии бары элбиир кэмэ, дууһан туохтан эрэ муунтуйар курдук буолуон сөп, ол эрээри кыраттан аһары долгуйума уонна санаарҕаама. Барыта тэҥҥэ быһаарыллан иһиэҕэ, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ күүс-көмө буолуохтара, соҕотохпун дии санаама. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр уруккуттан быһаарыллыбакка сылдьар ыйытыктарга тохтоон, болҕомтоҕун уур. Сылдьыбатах сиргэр, саҥаны арыйаргар, билсэргэ кыах көстүөҕэ, Ону мүччү тутума. Балыктар үлэҕэр эбэтэр сөбүлүүр дьарыккар уустуктар элбэхтэр. Санааҕа ылларыах курдуккун, чугас киһигин кытта бииргэ буллаххына туох да ыарахаттартан чаҕыйбаккын. Эйигин өйүүр, өйдүүр киһи аттыгар эрэ баар буолуон наада. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин туспутугар туһаныахха, бу ыйыылары-кэрдиилэри ис сүрэхтэн ылынаммыт. Онон өйдүөх тустаахпыт биһиги олохпут бэйэбит дьылҕабыт бэйэбит илиибитигэр баарын. Бу сулустар этиилэрэ биһиэхэ көмө тирэх эрэ буолар буллаадьы. Онон ис сүрэхтэн бу сүбэлэри Үчүгэйин эрэ сомсонулар. Үчүгэйин эрэ ди. Дьэ, Эһигини Копи-центр тэрилтэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Бэйэлэрэ оҥорон таһаарар бэлэх сувенирдары Горькай аатынан уулусса 100 уонна Курашов аатынан уулусса алтыс аадырыстарынан ылыаххытын сөп диэн биллэрэр. Сахалыы дьэрэкээн холска бэчээттэммит, багеттаммыт уруһуйдар, саһыл уонна бөрө, Ый кыыһа таал-таал эмээхсин остуоруйа матыыптарынан харыйаҕа ыйыыр киэргэллэр. Итиэннэ үрүҥ уонна кыһыл көмүс өҥнөөх сахалыы харыйа оонньуурдаах нобуордар, ураты тыыннаах бэлэхтэр бааллар. Ый кыыһа сервировочнай набор онно кирэр остуолга уурар дорожка, салфеткалар, салфетка тутар акрил оҥоһук уонна харыйаҕа киэргэл. Итиэннэ кыһыллыбыт тоҥ балыгы уурар набор, наборга баар туус, перец кутар иһиттэр. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит Капи-центр тэрилтэҕэ тиийэҥҥит бу курдук олус үчүгэй саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри уонна тэриллэри ылыаххытын сөп. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиэҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар өссө төгүл эҕэрдэ маанытын аныыбыт киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн үгүс айар куттаах артыыс дьон үүнэн тахсыбыттара. Оттон күн бүгүн оҕо бары өттүнэн сайдарыгар туһуламмыт айар эйгэҕэ сыһыарар оскуола иһинэн Сайдам оҕо тыйаатырын студията үлэлиир. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Тоойдороо, бүгүн сарсыҥҥытыгар постелитин имитэн бүтэриҥ, ыаллар баар арыы сыһа бэрсиэтилэр. Ээ, оччоҕо маныха син бөдөрө охсор эбиппит, манньатын арыылаах бурдук кэлиэхтэрэ. Оччоҕо биһиги алаадьы буолар этэ. Надежда Ивановна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Сайдам оҕо куруһуога бу кэлиҥҥи сылларга баар буолла дии. Хаһааҥҥыттан хаҕаланный кэпсээ. Үтүө күнүнэн бу биһиги Бахсы нэһилиэгиттэн бары билэрбит курдук оттон бу аатырар артыыстар таххыбыт сирдэрэ. Ол ону бу ол сайдарын туһугар бу театральный куруһуогу биһи Бахсы орто оскуолатын иһинэн тэрийэн 2 тыһыынча сүүрбэ үс үөрэх дьылыгар саҕалаабыппыт куруһуок курдук. Билин Сайдам диэн театральный куруһуок бу Российскай реестргэ киирэн үлэлии олоробут. Куруһуокка улахан бөлөххө 15 оҕо дьарыктанар, кыра бөлөххө 12 оҕо дьарыктанар. Ол үксүн тобиһэнэ театральныйбыт драматическай уонна кыра бөлөххө бу олоҥхону хаҕалаан эрэбит. Ээ, оччоҕо биһи манаһасын бүтүр охсор эбиппит. Манньатын арыылаах бурдук биэриэхтэрэ. Оччоҕо биһиги алаадьы буолар этэ. Ийээ, аҕабыт баппытыйка ханныйа? Хаһан кэлэрий? Нохоо, оттон нэһилиэккэ ревком буолбат дуу? Үлүгэрдээх айдаан буолаары сүгэн ордуохтара дуу? Убаай, арҕаа араан кыһыллар бааллар оттон илин диэки үрүҥнэр. Кинилэр манна кэлиэхтэрэ дуо? Ким билэр, баҕар кэлиэхтэрэ даҕаны. Тыый, убай, оттон бэйэҕэ кыһыллар үчүгэйдэр дуу, үрүҥнэр дуу? Биһиги аҕабыт кыһылларга эт, арыы, от, бурдук тиийэр. Буолбат дуо? Онон биһиэхэ кыһыллар үчүгэйдэр. Кинилэр Мин бу драм-кружокка бэйэбин сайыннараары, бэйэбин атын өттүн көрөөрүбүн дьарыктанабын уонна сахалыы суруйааччылар айымньыларын кытары дириҥник билсээри дьарыктанабын. Бастыттан элбэх артыыстар бааллар. Ол онтон кинилэр суолларын халхата таарыйа биһи эмиэ сөбүлээн драм-кружокка сылдьабыт. Оттон иннигитигэр элбэх театральнай туохтарга, конкурстарга сылдьыа этибит баҕа санаабытынан. Тыый, ото бэйэҕэ кыһыллар үчүгэйдэр дуу, үрүҥнэр дуу? Биһиги аҕабыт кыһылларга эт, арыы, от, бурдук тиийэр. Буолбат дуо? Онон биһиэхэ кыһыллар үчүгэйдэр, кинилэр биһиэхэ көмөлөһөллөр. Тыый, оччоҕуна мин аатыппа кыһыл саллаат буолуна түҥнэри тылы. Тас, тас, то, аргыый буол, ыл тириигин туппахтаан биэр. Үтүө күнүнэн мин аатым Варфоломеев Петя, мин сэттис класс үөрэнээччитэбин. Мин Оотур Нотоотуй диэн спектакльга оотур ролу оонньуубун. Сайдам театрга мин кытта элбэх билиини билэбин, табаарыстарбыттан кэпсэтэбит, үөрэ-көтө оонньуубут. Улааттахпына баҕар артыыс идэтин талан ыларым дуу диэн толкуйдуубун. Оттон баҕалаах оҕо элбэх. Һэ билим былаана тоти бэйэлэрин көрөммүн, ханна туохха туохха сыһыаннаахтарын көрөммүн, боҕо бу спектакльга бассар, боҕо олоҥхоҕо бассыа хаптээх, боҕо чэ ол чабырҕаа кытта ол быар үөрэтэбит, оннук курдук олин талан манны барылан чэ хүрбэттэн тахха отуччоҕо баҕалаах оҕо баар. Онуттан араас конкурстарга иһин кыттаргытын билэбин, онтон ону мэрийэххэ. Биһиги бу бу театральнай куруһуокпут тэриллиэҕиттэн бу Тарас Павлович Местников табары билэр биллиилээх артыспыт 120 сааһыгар төрөөбүтэ 420 сылыгар анааммыт былырыын бу бахсыбыт бэйэбитин сиригэр манна оскуолаҕа улуснай мин артыыс буолуом дойдубун ааттатыам диэн бу бэйэм проекпынан конкурс оҥорбуппут. Ол конкурска бу Чурапчы улууһун оскуолалара кыттыбыттара. Онно то биһиги Оотуйуну Тоотуй диэн спектакльбын туруораммыт улахан бөлөх гран-при буолбут. Кыра бөлөххө уонна Күөрэгэй диэн спектакль туруорбутум. Эмиэ үчүгэй ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Билигин ити хаамай улахан бу оҕолорбут хаамай бастакы хардыылара улахан сыанаҕа бу Платон Ойуунускай аатынан Саха театрыгар баҕайы хонуктаата бараммыт Белла Леонидовна баран кыттан кэллибит. Онто оҕолор долгуйуу баар, улахан сыанаҕа таҕыстахтара дии. Аха, ол иһин буоллаа дьэтэ бэйэрэ хайдах кыахтарынан кыттан үөрэн-көтөн кэллилэр. Саха театрын уораҕайын көрдүлэр, музейга сырыттыбыт, уонна Саха театрын устун хааман үөрэн-көтөн кэллилэр. Платон Алексеевич Ойуунускай уруйа улаатта. Балкыырдаах байхалын баалланарын курдук большевик партия бараххаран таҕыста. Баттаммыт омукпун большевик партия батталтан таһаарда, баспытын биллэрдэ. Бу оттон бастакытынан эттэхпинэ бу оҕо театрга хыстыахтаах дьаһаныыбын театр эргитигэр уонна бу театральный курокка дьэн кини бэйэтин аһарыгар бэйэтин киһи быһыытынан аһарыгар даҕаны улахан суолталаах уонна саха тылын сайдарын туһугар үлэлиир буоллахпытчи саха былыргы тылларын үөрэтэн кинилэргэ ис хоһоонноохтук үөрэтэн бу өбүгэ саҕаттан кэлбит тылларбытын туһанарга үөрэнэллэр һэ уонна бэйэлэрин ата артыыс быһыытынан аһаллар һэ бастакытынан уонна сыанаҕа сылдьа үөрэнии холкутук саҥарыы уонна та киһи быһыытынан үтүө майгылаах буолан таххаларыгар Ыаллар баҕар арыы сыһарар син. Ээ, оччоҕо биһи маны ахсын бүтүр охсору. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэҕиҥ. Ол курдук ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр бу субуотаҕа Саха бриллиантовай циркатыгар сылын аайы ыытыллар Ил Дархан харыйатыгар өрөспүүбүлүкэ саамай чаҕылхай оҕолоро түмсүөхтэрэ. Күн бүгүн оттон Дьокуускайга үгүс улуустартан ситиһиилээх чаҕылхай оҕолор кэлэн мустан эрэллэр. Бүгүн биһиги бастыҥнары чиэстиир тэрээһин туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Бэс Чагда оҕолорго аналлаах сынньалаҥ уонна уонна чэбдигирдии киинин дириэктэрэ Варвара Васильева итиэннэ Бэс Чагда оҕолорго аналлаах сынньалаҥ уонна чэбдигирдии киинин старшай баһаатайа Виталий Находкин ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыардына. Үтүө сарсыардына күндү ыалдьыттар. Дьэ, бу Ил Дархан харыйата диэн өрөспүүбүлүкэҕэ оскуола оҕолоругар сыспа буоллахпына биир саамай үрдүк таһымнаах тэрээһин буолар. Онуттан бу манна бу ахсааҥҥа киирбит оҕолор ис истэриттэн олох эппиккэ дылы нууччалыы эттэххэ мотивация курдук буолар буллаҕа дии. Улахан үктэл буолар кинилэргэ. Дьэ онутун маннык ыйытыылаахпын. Оҕолору ханнык критерийдэринэн талалларый бу харыйаҕа киирэллэрин курдук гына, онуттан ханнык хайысха ситиһиилээх оҕолор баар буолаллар? Киирэллэрэ диэн араас критерийинэн киирэллэр. Спортсменнар да бааллар, туйгун оҕолор да бааллар, активистар эмиэ бааллар. Маннык улахан үс критерий баар, онон киирэллэр. Барыта Арассыыйаҕа уонна дойдуга уонна Дьокуускай иһинэн даҕаны, республика иһинэн даҕаны кыайыылаахтар буолуохтаахтар. Онно кэллэхтэринэ культурнай программа оҥоробут. Культурнай программа биһиэнэ саҥаттан саҕаланар. Оҕолорбут уон ахсыска кэлэн ыыталлар, барытыгар кытталлар, наһаа чаҕылхай оҕолор, бэйэлэрэ мотивация чахчы наһаа үрдүк, киһи үөрэр онно көрөн сөп. Билиҥҥи саха ыччатыгар оннук оҕолор наадалар сөп. Герой буолар курдук буоллахтар химир улуустартан, нэһилиэктэртэн кэлэллэр сөп. Ол оҕолорго биһиэхэ культурнай программа хүрбэһистэн саҕаланар. Хүрбэһис уонна хүрбэ биир ахсынньы күннэригэр буолар. Онно олох бэлэмнэнээһин кытаанах, кэлбит оҕо бары былаачыйа, көстүүм, кырааска, эрээскэ, эрэйдэрин харахтарын, уостарын оҥостоллор, тыҥырахтарын оҥостоллор кыргыттар. Куоракка кэлэн баран барытын көрүөхтэрин наада буоллаҕа. Ол иһин бу кинилэргэ барыта бэлэмнэнэн чөбөтүк оҥоһулла турар. Улахан кылаас оҕолоро дии? Тохсус, онус, он биирис класстар оҕолоро. Ол ата республикабыт араас муннугуттан саамай талыллан-талыллан кэлбит чаҕылхай оҕолор Оннук, буоллар. аха. Хэттэ үс оҕо. Хэттэ үс оҕо кэлэн биһиэхэ барыахтаах. Манна Дьокуускай куораттан бааллар, хаам элбэх Дьокуускайтан бааллар, оскуола таһымнаахтар манна үөрэнэллэр. Онтон ханнык барар улуустан, ханнык барытынан нэһилиэктэр бары бааллар. Оскуола ханнык баар оскуолаттан бааллар. Оннук ээ. Онон биһиги күндү көрөөччүлэр бу саамай чаҕылхай оҕолору ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр биһиги ханаалбыт эмиэ быһа эпииргэ көрдөрүөҕэ. Онон эһиги бу субуотаҕа биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолаҥҥыт бу Ил Дархан харыйатын көрүөххүтүн сөп. Дьэ онотон Бэс Чагдаҕа ханнык улуус оҕолоро киирдилэрий? Биһиэхэ билин Арктика улуустара бааллар. Хотугу улуустар. Онон көрдөххө билин 69 оҕо кэлэн сытан сытар биһиэхэ 116 оҕоттон күн аайы оҕолору көрсөбүт, трансфердыыбыт, чөбатик аҕалан бэйэбитигэр хонноробут. Кэлбит оҕо барылара подарок баар, молочный коржиктаахпыт фирменный. Бэс чагда коржига онон барыларыгар биэрэн оронноругар көрдөрөбүт. Оннук дьэн биһиэхэ традиция курдук буолан турар сөп. Уонна бу сүүрбэһискэ хасыҥыттан мастер-класстар аҕалыналлар. Онно эмиэ оҕо барыта кэлэн кыттыахтаах, Бриллиантовай циркаҕа. Биһиэхэ мастер-класстарбыт икки площадкалардаахтар. Биирэ «Сила Родины» диэн, уонна «Дети Якутии» диэн. Чубатик ааттааммыт икки площадканы ыытабыт. Тоҕо «Сила Якутии» диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Тоҕо дире буоллаҕына, билиҥҥи бириэмэҕэ наһаа баҕарабыт оҕолору бэйэлэрин патриот, гражданин курдук химир иитиэхтээхпит. Ол иһин буона мастер-класстар бартынныктар. Тирэх санаалаах. Тирэх санаалаах буолуохтаах сөп. Онтон муна иккис мастер-класстарбыт Дети Якутии барта Саха сирин туһунан настольнай оонньуулар, билии квизтара эгин бартыннык буолаллар. Онтон дьэ, Виталий, эн бу Бэс Чагдаҕа буолар култуурунай тэрээһиннэр программалар тустарынан сырдатыахха уонна бу Бэс Чагда бэйэтин үлэһиттэригэр, доҕотторугар анаан олус үчүгэй формалары анаан тиктэрбит эбиккит бу туһунан. Биһи буоллаҕына Ил Дархан харыйатыгар эрдэттэн бэлэмнэммиппит уонна оҕолорго анаан культурнай программа оҥорбуппут. Бу культурнай программаҕа киирэллэр киэһэҥҥи тэрээһиннэр. Ол тэрээһиннэргэ оҕолор бэйэлэрин көрдөрөллөр буо дии. Уонна бэйэлэрин атын өттүттэн арыйан көрүөхтэрин сөп. Ону, ону арыйаары биһи оҕолору кытта киэһэҥҥи тэрээһиннэргэ дьарыктанабыт, үҥкүүлүүбүт, көрүлүүбүт, ол иһин оҕолор дуоһуйа сынньаналлар. Төһө баһаатай үлэлиэхтээҕий? Уопсайа билигин сэттэ баһаатай бар. Ону кытта икки воспитатель бар. Аха. Баһаатайдар оҕолору хайдах хайыктарын хэптиир курируйдуулар. Көрдөрөн биэрэллэр, көмөлөһөллөр. Онно кинилэр Аха. Бу отряды хайылар. Биир сомоҕо оҥороллор. Ол кэннэ оҕолор үөрэ көрсө, онтон көрсөллөрүгэр игин. Табаарыстаһаллар игин. Эмир өр сылларга. Онно кими бар болар. Кырдьык ити өр сылларга биле биһиги көлүөн оттун хаһан эрэ эмиэ маннык дьууппут уонна күн бүгүҥҥэ диэри доҕордоһо дьабыт наһаа үчүгэй упсан били үйэлэргэ бэйэҥ доҕотторгун булаттыгын уонна оттон түгэнинэн туһанан оҕолорго бу кэлбит оҕолорго туох диэн баҕа санаа этиэтигири кэлэн иһэр саҥа дьылына Биһи бу тэрээһиҥҥэ искусственный интеллект быһыытынан ол тренд буоллаҕа дии да Аяна диэн искусственный интеллект билиҥҥи туругунан интэриэһинэй баайа оҥордубут сөп. Оҕолор кини, кини барытын көрдөрүөҕэ, иһитиннэриэҕэ уонна кэпсиэҕэ. Уонна эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт кэлэр иһэринэн Саҥа дьылга барыта үчүгэй буоллун, барыта туоллун уонна билиигэ тардыһыҥ, эҕэрдэ уонна доруобай буолуҥ. Махтал күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар уонна бу ахсынньы сүрбэ биирис күнүгэр Ил Дархан харыйата олус тэрээһиннээхтик уонна ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраах тэйимэҥ биһиги бэрт сотору күмүнэн угуйук кэннэ эмиэ көрсөн, сүрдээх үчүгэй ыалдьыттары кытта эһиэхэ анаан кэпсэтии төрүттүөхпүт, онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай билини көрөҕүт. Киин куоракка Арктика сайдыытын министиэристибэтин уопсастыбаннай сэбиэтэ уонна коллегията быйылгы сыл түмүгүн таһаарар мунньах ыытта. Тэрээһиҥҥэ биэдимстибэ сүрүн судаарыстыбаннай бырагыраамалары дьүүллэстилэр итиэннэ ураты болҕомтону оҕо саас сылын чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ уурдулар. Ол курдук, Дети Арктики федеральнай бырайыагы ырыттылар, Сантар буоллахха тустаах барыл көмөтүнэн 13 Арктика улууһуттан 179 оҕо Краснодарскай кыраайга сынньанан кэлбиттэрэ. Маны тэҥэ мунньахха эһиилги сыл былаанын торумнаатылар. Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгин сүрүн оскуолата быйыл аҕыһуон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күн туругунан үөрэх тэрилтэтэ 30 үөрэнээччилээх, онтон уһуйааныгар 14 иитиллээччи сылдьар. Били күн араас сылларга үлэлээн үөрэнэн ааспыт дьон истиҥ-иһирэх көрсүһүүгэ кэлэн аһаҕас уруоктарга, быыстапкаларга сырытта. Биир сүрүн тэрээһин оскуола агро хайысхатын сайыннарыы тиэмэтин тула төгүрүк остуол ыыттылар. Манна Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай үөрэх кыһатын учуонайдара уонна профессордара кытыннылар. АГАТУ учуонайдара кэлэн үлэлэһэ дьаллар, кинилэргэ кытта двухстороннее соглашение түһэристибит, взаимодействие туһунан. Бэл буолла, биэйиппиппит, билиҥҥи туругунан түөрт атыырдаахпыт, уонна биэлэрдээхпит. Сайын аайы кымыс ыыбыт уонна улууспут ыһыаҕын онон кымыһынан хааччыйабыт. Иккитинчи бэйэс сылтан оскуолабыт тутуу таһаҕаланыахтаах, иккитинчи балта сылга киирэбит диэн эрэллээхпит. Билиҥҥи туругунан оскуолабыт симир документ документа сметный проекта оҥоһуллан турар, үбэ хаччыта төлөнөн турар. Россияҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас уонна Чурапчы улууһугар ыал саргытын сылын чэрчитинэн улуустааҕы сылы түмүктүүр дьиэ кэргэн форума ыытылынна. Манна барыта 17 нэһилиэктэн 218 киһи көхтөөхтүк кытынна. Форум уопсайа сэттэ балаһаакканнан үлэлээтэ. Манна хас биирдии хайысхаҕа холобур буолар дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ туспа көрүүлэрин, ньымаларын, тус уопуттарын үллэһиннилэр. Маны тэҥэ улуус бастыҥ ыалларыгар махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Ыал саргытын сылынан сыл устата ыытыллыбыт күрэх кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Алта конкурс быйыл кыһыл устата ыытыллыбыта. Дьарыктаах дьоһун ыал, силистээх сис ыал, чөл куттаах ыал, ааҕар саха сайдам ыала, тэрээһиннээх ыччат ыал уонна чөл куттаах ыал диэн. Түөрт хайысхаҕа резолюция сурулунна. Ити резолюцияны дьэ биһиги киэҥник тарҕатыахпыт хас биирдии нэһилиэгинэн, тэрилтэлэринэн уонна Сыл устата ити индикатор 13 индикатордарбытыгар өссө бу форум резолюциялара киириэхтэрэ уонна хайаан даҕаны квартал аайы эмиэ түмүгү таһаараммыт ырытыахпыт. Хаҥалас улууһугар Кыргызстан Республикатын киин куоратыгар Бишкекка буолан ааспыт мас тардыһыыга аан дойду чемпионатын кыайыылаахтарын уонна призердарын чиэстээтилэр. Хаҥалас улууһун спортсменнара бу улахан күрэхтэһиигэ үс кыһыл, биир үрүҥ көмүс уонна үс боруонса мэтээллэри ылары ситистилэр. Саха сирин мадьыҥаларыгар күрэстэһии олус күүстээҕэ. Аан дойду чемпионатыгар барыта 200 спортсмен Хүрбэ тас дойду судаарыстыбаларыттан кыттыбыттара. Санаттахха, аныгыскы аан дойду чемпионата Монголия Народнай Республикатыгар ыытыллыа. Атын да дойдулар үчүгэй туохтары көрдүлэр, көрдөрдүлэр. Монголлар, туохтар, узбектар уонна казахтар уонна туохтар словактар бааллара дьаҕа күүстээх. Онтон хайдыы баран иһэр диибин дии саныыбын. Маннык конкуренция иһин биир мантан өссө улаатыы дии саныыбын. Оччоҕуна эрэ били биһи туохпут мас тардыыбыт хайдыбыт диэн буолуохтаах. Өссө өссө даҕаны атын дойдулар мантан кэнники хайыахтара дии саныыбын. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Сайаҕас саҥа сарсыарданан сүтүгүл эҕэрдэбитин ыытабыт хас биирдии биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун саҥа күн биэриинэн саҥа саҕахтары ситиһиҥ саҥа саҕахтары арыйыҥ Онон саҥа күннүүн өрүү бииргэ буолуҥ. Биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарыгар бу түгэҥҥэ киирэбит. Боксаҕа чэпчэки ыйааһыҥҥа Россия биир тарбахха баттанар чаҕылхай кыайыылары ситиспит, Олимпиадаҕа тиийэ аан дойду рингэлэригэр аатын ааттаппыт биир дойдулаахпыт Василий Егоров спортивнай карьератын түмүктээтэ. Өрөбүллэргэ Өрөгөй киэҥ уораҕайыгар «Вызов Севера» күрэхтэһиигэ дьонун-сэргэтин иннигэр бүтэһик киирсиитин оҥордо. Василий Егоров бастакы улахан ситиһиитэ ханна этэй? Улахан рингэ историята хаһан саҕаламмытай? Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Беларусь уолу мин за счет скорости хайаабытым. Кини мииттэн бытаан этэ. Мин кинини киирэммин атахпар үллээн илиим түргэнин туһанаммын кыайыыны сиспитим. Онтон мин онно бастакы Европам буллаҕа. Кини ол сопернигим кини миргэ бастаабыт Европаҕа эмиэ опыттаах уверенный буолла. Онтон дальше опытынан истэхпитинэ кайталаан иһэрин эбит. 2012 сыллааҕы архыыбы көрөҕүт Калининградка Европа рингэтигэр Василий үһүс миэстэни ылан кэлбитэ. Сити күрэхтэһиттэн аан дойдуну тэлэр спортивнай олоҕун бастакы дьоһуннаах хардыыта оҥоһуллубута. Ол кэннэ устудьуоннарга аан дойдуну ылар улахан дьоҥҥо иккис буолар. 2015-17 сыллардаахха Европа түһүлгэтин кыайа-хото тутар. Онтон барытыгар этиэхпин баран, билигин саха буолсатар саҥа үүннэ. Уонна кини бэйэтин аатын улаханнык этэн туран Арассыйа сборнай хамаандатыгар иккис кииннэн киирдэ. Онон тэбии буокса эйгэтигэр үлэлиир дьоннорго бу улахан ситиһии буолар. Бокса рингэтигэр саҥа аат күрэйэн Василий 2014 сылтан Арассыыйаҕа биэс төгүл тэҥнээҕин булбата. 13 сыл устата дойду сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар лидер быһыытынан дойдутун, норуотун чиэстээхтик көмүскээн кэллэ. Уонна дьэ дьонун-сэргэтин иннигэр Филиппиныттан Джевен Вилла сайты кыайан спортивнай олоҕун түмүктээтэ. Талабыт соругум диэн мин бу саха саха норуотун ааттатан бүтүн Россиябытын чиэһин көмүскээн онуттан норуотум мин норуоппун хаха норуотун билэллэрин гына мин күрэх киисэ кэлбитим мин кыайыыларбынан эдэр оҕолор сырдыка талаһалларын гына мин оннук сыалаах сорудаах киисэ кэлбитим Василий боксанан алтыс класстан дьарыктанар. Хараҕа тренер Афанасий Петров тыыппалаах уолу таба көрбүтэ. Ол кэннэ Василий Шестаковка, Артур Пахомовка уонна бииргэ төрөөбүт убайыгар Николайга дьарыктанна. Россия бастакы нөмөрө бу Кубок России январь февральга буолбукка кыайбыта. Ол иһин тон 35 саа билин кини. Эти хахаға дигинен не возраст тем була дии. Ол иһин пока эдэр эрдэххэ, пока доруобуйа да бар даҕаны билин бэйэтин атын өттүнэн тымыһана бар спорт төрүлэйэн эрэллэхпин. Үүнэр кэнчээри ыччаты кынаттыыр боксердары киэҥ ыырдарга бэйэтин холобурунан сирдиир Василий Егоров 2006 сылтан саҕаламмыт кыайыы көтөллөөх ардыгар хотторуу да күлүктээх спортивнай олоҕун түмүктээтэ. Инники былааннаргар ыалдьааччыларын өрүү да буоларын курдук Вася кытаат диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Нюргана Егорова, Семен Семенов, Саха телевидениета, Чукутскай. Дьэ бу курдук биһиги биир самый чулуу спортсмеммыт биһиги Сахабыт сиригэр төһөлөөх элбэх кыайыыны, ситиһиини, өрөгөйү аҕалбыта буолуо Василийга инники олоҕор ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу баҕарыаххайыҥ уонуттан ис сүрэхтэн махтанабыт. Маннык курдук биһигини саха дьонун үөрдэ сылдьыбыккар. Онтон дьэ биһиги аан ситиммитигэр көрөөччүлэрбит эҕэрдэлэрин ыыталлар уонна манна биир көрөөччүбүт эппит. Үтүө хастыатынан диэбит саҥа күн биэриитин көрө олоробут уонна баһаалыста оҕолорбутугар анаан эҕэрдэтэ тиэрдин эрэ уонна уһуйааннарыгар үчүгэйдик бардыннар эрэ диэн эппиттэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит Илюшка уонна Янчик үтүө хастыарданан приветтэрин уһуйааҥҥытыгар үчүгэйдик барын уонна бүгүҥҥү күҥҥүт наһаа үчүгэйдик аастын, ытаабакка киирээрин. Наһаа үчүгэй. Кырачаан көрөөччүлэрбитигэр биһиги ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Онтон дьэ быйыл дойдуга дьиэ кэргэн уонна Сахабыт Республикатыгар оҕо саас сылынан биллэриллибитэ. Ол иитинэн Бүлүү улууһугар бастыҥ дьиэ кэргэни быһаардылар. Ол курдук дьиэ кэргэн олох төрдө күөн күрэс уон түһүмэҕинэн ааспыта. Бу туһунан биһиги сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Киһи сайдыыта, киһи буолан тахсыыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Киһи аймах сыаннастара, култуурата, көлүөнэлэр солбуһуулара бу барыта эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэр. Төһөнөн ыал туруктаах, байылыат олохтоох, чэгиэн-чэбдик буолар да, соччонон дойдубут бөҕөргүүр тускуллаах. Маннык тэрээһин тэриллибитэ олус үчүгэй, тоҕо диэтэргэр бу дьоннор бары түмсэннэр, нэһилиэк аайыттан ыаллар түмсэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэннэр, туох дьарыктаахтарын кэпсэтэннэр, оттон бу кэлин даҕаны ханна да тиийдэххинэ оттон бу билэр киһи билэр-көрөр дьоннордоох буолар эбит. Уонна оттон бу кэргэним Бороҕон нэһилиэгэр ветеринарный пункт сэбиэдиссэйэ, бэйэм буллаҕына Бороҕоннооҕу кыһыска түһүлгэҕэ исписэлииһин үлэлиибин. Үс оҕолоохпут. Хороҕор муостааҕы ииттэр буоламмыт, сыппай сиэллээҕи тутар буоламмыт сайынын оттуубут. Сир аһыгар эмиэ кыыспыт ийэтин кытта сылдьыһар, тэҥҥэ сир астаһар. Онон мин основной эти уолу бэйэм ити айылҕаҕа дьаһадьаммын ону-маны көрдөрө сатыыбын. Итинник ото сыыйа-баайа оҕону инник айылҕаҕа сыһыараан игин үөрэттэххинэ, кини билиитэ-көрүүтэ уже атын буолар. Обществоҕа төрөппүт уонна дьиэ кэргэн суолтатын үрдэтэр, итиэннэ көхтөөх, ситиһиилээх, элбэх оҕолоох ыалы өйүүр, киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах дьиэ кэргэн олох төрдө улуустааҕы күрэх бэс ыйыттан саҕаламмыта. Күрэх ордук улахан болҕомтону тардыбыт түһүмэҕинэн төрүччүнү оҥоруу буолла. Архыыптан эдьиийбит Наталья Иннокентьевна хаһа эмэ сылы быһа бэйэтэ оҥоро сылдьыбыт. Ол иһин дьэ бу бары ити куолааммыт оҥордубут. Аал луук мас уонна бу мантыабыт буоллаҕына 13 көлүөнэни хабан турар. Бу сиэннэрбитигэр, оҕолорбутугар үөрэтиэхпит диэн бэйэбит эмиэ эрэнэбит, оттон бэйэбит эмиэ хаҥардыы диэбит курдук оттон үчүгэйдик үөрэтэ сылдьабыт. Арыылаах нэһилиэгин аатыттан Осипов Петр Федотович Төлөн Уус оҕолоро буолабыт, ыччаттара уонна бу эдьиийбит бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Наталья Иннокентьевна буоламмыт. Бу маннык үчүгэй иккээн конкурс тэрийбиттэринэн улууспут тэрийбитигэр бу кытта сылдьабыт. Манна оройуон 14 дьиэ кэргэнэ бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан аһымал акцияларга кыттыста. Барыта уон түһүмэҕи ааһан кыайыылаах дьиэ кэргэн билиннэ. Ол курдук түмүккэ Хаҕын нэһилиэгиттэн түөрт оҕолоох Оксана Игорь Семеновтар бастыҥ дьиэ кэргэн үрдүк аатын сүктүлэр. Икки сөкүндүттэн Ивановтар, үһүс миэстэ Тааһаҕартан Андреевтар буоллулар. Төрөөбүт дойдубут Хаҕыммыт аатыттан ситиһиилээхтик кыттан Москва куоратыгар путевканан наҕараадаланныбыт. Хайабыт даҕаны бу ааспытыгар диэри биһиги Москва куораты көрө да сылдьа да иликпит. Биһиги бу маннык улахан күрэххэ бастакытын кыттабыт. Онон бу биһиэхэ олус үрдүк ситиһии буолар. Конкурска кыттан элбэх дьиэ кэргэни кытта билистибит. Дьиэ кэргэттэр бары даҕаны эчи кыраһыабайдарын, бары олус талааннаах, дьоҕурдаах дьоннор эбиттэр. Киһи сөҕө махтайа эрэ көрөр. Конкурска нэһилиэкпит олохтоохторо хас биирдии бэйэлэрэ күүс-көмө буоллулар, өйөбүл-тирэх буолбут дьон олохтоох дьаһалта үлэһиттэригэр эмиэ туспа махталбытын тиэрдэбит. Дойдуга дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас сылларын иитинэн ити курдук Бүлүү улууһугар дьиэ кэргэни түмэр, сомоҕолуур итиэннэ оҕо уонна төрөппүт ситимин бөҕөргөтөр бэрт үчүгэй күрэх буолла. Онтон кыайыылаах үс дьиэ кэргэн улуус дьаһалтата олохтообут босхо путевкатынан Саҥа дьыл уһун өрөбүллэригэр оҕолорун кытары дойдубут киинигэр сынньанан кэлиэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Чахчы дьиэ кэргэн олох төрдө буолара уонна бу кыайыылаахтарга, дьиэ кэргэттэргэ биһиги дьолу, уостубат тапталы уонна илии эйэни эрэ баҕарабыт. Оннук. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ! Туймаада агрохолдинг ахсынньы 31 күнүгэр диэри Нерюнгри птицефабрикатын бородууксуйатыгар Саҥа дьыллааҕы акцияны биллэрэр. Бройлер куурусса этэ тушка ЦБ опт 2 мөһөөх биэһэн солкуобай, монолит куурусса мөһөөх 88 солкуобай, бройлер куурусса түөс этэ оптовая 3 мөһөөх, Мин нобуора оптовая 95 солкуобай, онтон монолита 85 солкуобай, окорочка оптовая 2 мөһөөх 80, сымыттыыр куурусса этэ мөһөөх 4 солкуобай. ГМО-та уонна антибиотига суох үрдүк хаачыстыбалаах Нерюнгри кууруссатын чэпчэтиилээх сыананан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Атыылыыр салаа нүөмэрэ 700 206. Сиһилии көрүөххэ. Нөрөн өргүйдоҕуттар. Дьэ, бүгүн биһи сымыыт буолбакка, кууруссаттан ас астыахпыт саҥа дьыллааҕы Нюрюнгри птица фабрикаттан бэйэбит киэнэ минньигэс бастатан туран түргэн маринад секретин арыйыам. Ууга буллаҕына биһи саахар кутабыт, туус кутабыт, соевый соус кутабыт, хартыыһа куттубут уонна кориандр. Кориандр амтана хаҥа дьыл амтана. Биһи сыалбыт сорукпут боростуой. Бу амтаны бартын буккуйан бараммыт, шприц иһэр уган бараммыт. Оллохпут. Ол бириэмэтигэр бу ирииһи сууйдуут биһи. Сууйан бараммыт буоллаҕына, 1 сантиметр хабар гына уу кутабыт. Уонна оргуту урам иһит. Оргуйар оргуйбутун кэннэ температуратын аччатабыт уонна бэйэтэ бэйэтигэр аргайт буһан тахта. Дьэ доҕоттор, уубут сылыйда, амтаммыт буккуллунна. Биһи билим манна тымныы уу кутабыт. Хэп. Уонна дьэ шприцпытын хаправкалыыбыт. Бар это. Хоп. Манна обычный медицинскай били шприц бассар, укол аптека бар буолар. Төһөнөн элбэх ууну кутабыт, маринад кутабыт, оччонон аспыт минньийэн биэрэр. Дьэ, ылабыт. Ону уол оҕотун ыламмыт, блин, карман оҥорук манна, ону кармаҥҥа ыламмыт эйиитин химээһэбит. Ыстаҥхалаабатын кини. Атаҕым манны байам эбит. Ириспит оргуйда. Бахтаайахха. Уонна турду. Дьэ, Мазгабытын ылан туустаан иһэбит. Кыратык хартыыһа эбэн биэрэбит. Кууруса хартыыһа эбинүүр. Кыратык корица кутабыт. Уонна еще баатык массаж оҥоробут. Кинилэр өссө байам иһиэхпит өссө интэриэһинэй был. О, пляжка сытар уол. Дьэ, хас температура көрүн буолла? Көрүн. Үс час. 100 градус. Барда. Дьэ доҕоттор, 100 градуска аспыт буста, бу заготовка диэн аатырар. Эп? Уже бэлэм ытар аспыт биһи булаана билин тас көрүнүн эрэ оҥорорбут хаалла. Уже биэриэн иннинэ, чаас аҥар иннинэ уже бандык арыынан сотобут ыбылы. Обязательно бэйэбит сахабыт сирин арыытынан маргарин бассыбат, ас амтанын буорту гыныаҕа. Уонна ламмара холодильникка уураа Дьэ доҕоттор, оһохпутун саамай күүстээх температуратыгар туруордубут. Уонна хас бириэмэни эппэппин, хас киһи оһоҕо атын-атыннык үлэлиир, көрөн туруохха наада. Хайдах гынан кини ыһаарынан үчүгэй көрүннэнэн. Дьэ доҕоттор, аспыт буста билин гарнирын оҥорук. Ириспит буста, уутун обордо, маннык үчүгэйбэ буолла бэйэтигэр. Биһи булааны билин маны тымныы ууга сууйбаппыт, растительный арыылабыт, кыратык куттубут уонна буккуйааһын. Маннык үчүгэйдик холобура бэйэтэ бэйэтин сыстыбат, маннык үчүгэй рассыпчатай ирис буолаалар. Дьэ, маны туора ууран иһэбит. Хобордоох, бу маннык уута суох буолуохтаах. Бу үрдүгэр арыы куттахпытына, ыстаҥхалаан, хаһытаан, ыһытаан аҕалыаҕа. Дьэ уонна кураанахха биһи арыыбытын кутабыт. Дьэ уонна күүтэбит кылайарын. Улуу быһабыт. Биэрэс буоллааны биһиэхэ өҥүгэр наада. Бырааһынньык аһа буолла. Араас өҥнөөх буолуон наада. Биһи дьүкээбилбит курдук. Кэрэ барда. Аны интириэһинэйтэн интириэһинэйгэ киирэбит. Хаҥа дьыл. Хаҥа дьыл була биһиэхэ яблоко, апельсин, мандарин ол амтанын билин биэриэхпит биһи. Уонна мантан сыалыратын быһанылабыт. Манна булаана маҕанын ылмыаххан наада. Маҕанын ыллаххана булаана аһыы амтаннаах буолар. Онтон маннык кыртык маҕаныгар дылы ыллахха бэйэтэ шөй баай апельсин амтанын уонна сытын биэрэр. Уонна апельсиммитин ылан кутаа эбит. Уонна лиспит нэбээ. Кырдык соевый соус кутуохха, хараардан биэриэххэ өҥүн. Тууһун кутаргыта буланна расчеттан соевый соус бэйэтэ эмиэ тууһун эбэр. Дьэ бу курдук түргэнник, боростуойдук киһи бырааһынньык аһын буһарыан сөп. Нюрнгри фабрикатын курса. Олус минньигэс курса. Дьэ доҕоттор, минньигэстик аһаан. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ биһиги Аан Дархаммыт Михаил Фомич Николаев төрүттээбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьоҕус билим академията 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Ол курдук, бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин түмэлин салайааччыта, 2000-2003 сыллардаахха Ленский край физико-математическай пуорум салайааччыта Валентина Петровна Ноговицына уонна Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын ректора 1999-2001 сыллардаахха бастакы президент Михаил Ефимович Николаев сүбэһитэ Василий Климович Павлов. Үтүө Үтүө күндү ыалдьыттарбыт. Дьоҕус билим академията төрүттэммитэ сүрбэ биэс сылаах үбүлүөйүнэн ититик эҕэрдэлиибит. Онуттан бастакы төрүттэммит кэмигэр төннөн ылыахха, историятын кылгастык сырдатыахха туох ханааттан, туох сыллаах соруктаах хаҕаламмытай, төрүттэммитэй? Бу физико-математический форум диэн ааттанар этэ. Ол саҕана ити 1999 сыллаахха аан бастаан үлэлээн саҕалаабыта. Ол үлэтэ саҕаламмыта туох сайыҥҥы школа, летняя школа диэн арыллыбыта. Бары республикаттан эми дьоҕурдаах физикаҕа именно чуолаан физикаҕа, математикаҕа дьоҕурдаах оҕолору мунньан сайыҥҥы лааҕыр тэриллибитэ. Ол лааҕыр тэриллибитэ барыта бу мин салайар туох Өктөмнөҕө гимназияҕа буолбута. Ол кини базатыгар, ол иһин непосредственно мин онно кыттыстаам дии. Бастакы директоринэн ол форум директоринэн Шамаев Иван Иванович үлэлээбитэ. Президент урааҕынан республиканский колледж директор этэ ол саҕана лицей директора. Бу Иван Иванович ити үлэттингер биллэн турар Үөһээ Бүлүү туоҕун биллэр физмат школатын традицията. Онно Иван Иванович кини, онно кини туохтара буоллаа дии, коллегалара. Ити билигин народный учуутал Виктор Филиппович Потапов, Иван Дмитриевич Григорьев, ити, ити в основном сүнньүнэн ити лицей коллективыгар үлэлии сылдьар отон олох талыллыбыт диэбиккэ дучулуу математиктар, физиктар үлэлэспиттэрэ. Он эти народный учитель Михаил Андреевич Алексеев үөрэнээччилэрэ буолар булах. Отоннук буоллаа дьэ оннук ситимнээн бу ол үлэлииригэр элбэх бэлэм бэлэмнэнии үлэ барбыта. Дьэ ити Михаил Андреевич Алексеевтан саҕалаан историята барыта ити Иван Иванович ол коллегаларын кытары он туох бастакы оттон хайысхалары туохтаатахтары торумнаатахтара дии. Ол онно историятыгар барыта ити Михаил Андреевич Алексеев туоҕа тон санаата кини ити көрүүтэ барыта ырытыллыбыта. Мин итиннэ барытыгар тон истибитим, кыттыспытым уонна биир өссө суолтатынан ити туох форум арыллыыта туох буоллаа дии. Михаил Ефимович идеята, кини инициативата буоллаа дии. Ону кини онно же туох торжественнай тэрээһиҥҥэ тыл этэригэр дааны бэлиэтээбитэ. Бу манна бу Өктөм сиригэр форум арыллыыта туох мээнэ диэн буолбатах диэн бу манна улуу дьоннор олорон ааспыттара Тыгын Дархантан саҕалаан диэн итини эмиэ туохтаабыта бэлиэтээбитэ вот ону ол итиннэ сүрдээх элбэх туохтар кэлбиттэр учуонайдар. олох үрбэттэн тахха буолуохтаах. Санкт-Петербургтан, Москваттан, Новосибирскайтан, ити барыта ким Иван Иванович ол республиканскай лицей урутуруккаттан дьоҕурдаах үлэлэри кытары оҕолору кытары үлэлии үөрүйэх буоллаа дии. Уонна кини сибээстэринэн бар итиннэ дьон бөҕөтө кэлбиттэрэ. Ол иһигэр Голованов Александр Сергеевич диэн центр математического образования Санкт-Петербург, Ященко, Москва центр математического образования. Ол иһигэр МГТУттан да кэлбиттэрэ, Новосибирскай академгородогуттан кэлбиттэрэ. Кинилэр бары бу бастакы ити ол хайысхалары торумнуурга сүрдээх активнайдык кыттан сүбэ-ама бөҕөтүн биэрбиттэрэ. Төгүрүк остуол тэриллибитэ, Тол Михаил Ефимович эмиэ онно кыттыспыта. Вот ити, ити бастакы хардыыбыт итинник этэ, элбэх баайы оҕо мунньустан ол бастакы сайыҥҥы школаны тэрийбиппит. Онно ол Михаил Ефимович этэр буоллаҕа дии, ол бу мантан таххыахтара, бу физико-математическай форумтан тахсыахтаахтар били Коперник курдуктар улуу дьоннор Михаил Васильевич Ломоносов курдуктар улуу дьоннор тахсыахтара диэн эппитэ. Дьэ онуттан кырдьык онуттан туох диэн этэн турар дьэ бу чуолаан физика уонна математика биһиги норуоппутун үрдүк чыпчаалга таһаарыахтара. Дьэ Василий Климович бу маны туох аналааххыный? Ото кирдьигоннук математика уонна физика ханнык баара наука өттүгэр балла хүрүн туга буолар, онтон хагаланар. Математика диэн дьигинэн наука тыла. Аан дойду барыта дьоно кэпсэтэр бу наука тылынан математиканан. Онтон физика диэн бу манан буоллаҕына практически хайдах бу математика тылынан туһанан айылҕаны биһиги көрүөхпүтүн сөбүйдэ. Моделлэри үөскэтэн олору чинчийэн уонна ону айылҕаҕа буоллаҕына тэҥнээх буолар туохтары көрүөхпүтүн сөп инники уонна ону үчүгэйдик үөрэтэммит биһиги өссө туора хаҥаны оҥоруохпутун сөп диэн инженернай өттүгэр тугар диэн. Ол иһин биһиги бастаан хаҕаланаммытыгар форум диэн буолбуппут, физико-математическай форум. Онтон билигин дьоҕус билим академия диэммит улааттыбыт. Элбэх оҕо баар билигин. Уонтан тахха тыһыынча оҕо биһиэхэ бэйэбит платформабытыгар биһини кытта кэпсэтиигэ олороллор, үлэлииллэр бииргэ. Тоҕо диэтэххинэ биһиги хүрүн туохпут ханаабыт диэн түмсүү оҥоруохтаахпыт. Оҕолор, учуонайдар, элбэх эксперттар түмсэннэр биир токкуйдааннар науканы чинчийэн өттүгэр ула элбэхтик үлэлээн барыахтаахтар. Уонна онно бараннар элбэх хаҥаны хайданнар, хаҥаны билэннэр улаханы туһалааҕы биһи дойдубутугар, республикатыгар оҥоруохтара диэн. Онон таһынан биһиги ити культура өттүгэр улаханнык эмиэ оҕуннубут, спорт өттүгэр, онон таһынан креативнай билигин индустрия диэннэргэ. Онон чыпчаалларбыт элбэхтэр, киинэни оннооҕор оҕолор оҥороллоругар биһиги көмөлөһөбүт, инженерия эрэ буолбакка, журналистика эмиэ баар биһиэхэ. Он таһынан балет, классическая музыка, туох баар өрүттэринэн барытынан тоҕо диэтэххинэ киһи талаана диэн бар өттүгэр бартыгар хайысхаланан үөскүүр. Биир өттүгэр эрэ буолбат, тоҕо диэтэххинэ айылҕаҕа ити биһиги дьоннор бэйэбит араарабыт. Арааһынай дисциплиналарга онтон дьиҥинэ эттэххэ айылҕаҕа барыта биир буолар. Онон оннук же киһи талаана эмиэ оннук. Оҕо талаана эмиэ оннук аһа. Эн хайдахтаан оннук бу математик буолан төрөөбүт диэн этэр кыаҕыҥ тоҕо диэтэххинэ ол киһиҥ эмиэ күүстээх да буолуон сөп, ону таһынан туохха үчүгэйдик кыраһыабайы көрөн уруһуйдуур, ыллыыр киһи буолуон сөп, ону таһынан математиканы эмиэ дьарыгырар буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ киһи мэйиитигэр баар отой туохтааны тохтоло суох элбэх күүс. Ол күүспүтүн хайдах туһанарбыт барыта биһиттэн тутулуктаах. Онно биһиги элбэхтик көмөлөһөр дьоннордоохпут, учууталлардаахпыт, элбэх били уруккуга буоллаҕына элбэх хаҥаны билбит дьоннор уруккуттан элбэх опыттаах дьоннор онно көмөлөһөннөр. Хайысхаҕыт кэҥээбит эбит дии. Олус кэҥээн, дьиҥинэ эттэххэ, биһиги буолла билигин ити дьиҥинэ эттэххэ биһини түктэн туох образовательный центр Сириустен баар буолбута биһи курдук үлэлиир. Онон биһиги улаханнык хайҕаныахпытын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, 99 сыллаахха итиннэ Россия үрдүнэн бастакы маннык тэрилтэ этэ. Ким даҕаны ол хаҕана туох талааннай аны олор тустарына улаханнык дьарыгырбат этэ. Тоҕо диэтэххинэ дьоннор хаҥа тоҕуону сыллартан тахханнар дьэ били олохторун хаҥа оҥостааты иһдьэр кэмнэригэр биһиги бастакы президеммыт инникитин өтө көрөн бу талааннаах оҕолор кытта үлэлиэххэ наада диэн. Билигин дойдубут ол диэки улаханнык баран эрэр. Эһи билэҕит бу биһи дойду президена Михаил ким Владимир Владимирович туох үчүгэйдик бу өттүгэр элбэхтик оҕону хайыннарыахха наада диэн былаан баатылылынна, хокуон баатылылынна, ону таһынан элбэх хаччы эмиэ берилиннэ. Инньэ гынан биһи онон туһанан бу тугар долгунугар айаннаан иһэбит. Уонунан сылы өтө көрбүт эбит кырдьык аан дархаммыт Михаил Владимирович Николаев. Элбэхтик токкуйдуур киһи этэ. Билигин бу үлэтин түмүгүн. бүгүн көрөн эрдэхпит. Онотон инникитин даҕаны өссө көрүөхпүт турдаҕа. Улахан махтал буолуохтун күндү ыалдьыттарбыт. Өссө төгүл 25 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Кэлэр кэскиллэрбит, ыччаттарбыт сайдыы суолунан эрэллээхтик айаннаан истиннэр диэн баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал буолуохтун. Тал ситиһиилээх күнү бүгүҥҥү тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Уйгула олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин диэн тураммыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин салгыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитигэр быһа эпииргэ холбонон олороргутугар биһиги истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан биһиги саҥа чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка сарсыарда аҕыс чаас буолла. Биир чаас кэриҥэ биһиги үлэбит чааһа олус диэн түргэнник киһи чыпчылыйыах эрэ бэтэрээ түгэр ааһа охсубут эбит. Онтон бу чааска биһиги араас тиэмэҕэ эмиэ ыалдьыттардаахпыт уонна биэриибитин биһиги олус үчүгэй эбэҥкилии үҥкүүнэн бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүөхпүт уонна саҥа күммүтүн олус үчүгэйдик көрсүөхпүт. Ол курдук Муомал ууһуттан Хонначаан уоннаттан Хэку диэн үҥкүү ансамбллара сүрдээх улахан ситиһиилээх кэллэр. Ол туһунан биһиги эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Уоннаттан Москва куоратын эмиэ наһаа үчүгэй сонун кэлбитэ. Бастыҥ социальнай үлэһит биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа. Уоннатан кырдьык бу чаас ситиһии көтөллөөх диэн этиэххэ сөп. Эһиги олоххутугар эмиэ оннук буоллун. Күн аайы ситиһии кэлэ турдун диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Ото бүгүн ахсынньы 19 күнэ чэбэр чэппиэр күнэ буолар. Бүгүҥҥү күҥҥүт олус диэн таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик, урбут-туппут курдук былааннаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Онотон биһиги дьылҕабыт бэйэбит илиибитигэр, онотон доруобуйабыт эмиэ үчүгэйдик халыҥнык таҥна сылдьыҥ, халлаан сылаас диэн наһаа эрэнимэҥ, тоҕо күн устатыгар иһин биир халлааммыт уларыйа турар, хаардыы турар буоллаҕына күнүһүн олох тыйыс тымныытынан хаарыйыан сөп. Дьэ, Дьокуускай куоракка уонна Сахабыт сиригэр бу сарсыарда халлаан туруга хайдах эбитий? Истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 41, күнүскү бириэмэҕэ 37, соҕуруу улуустарга 24, 21, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 31, 27, Өлүөнэ алын тардыытынан 39, 34, Арҕаа улуустарга 25, 18, Халамандиир улуустарыгар 35, 29, Дьааҥыга сарсыардааҥы туругунан 4-2 буллаҕына күнүһүн 4-4, хотугулуу-арҕаа улуустарга 6 чааска 27 кыраадыс, онтон күнүһүн 24 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 34 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сүкүндэҕэ бииртэн түөрт миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 30 итиэннэ 32 кыраадыс тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Өссө төгүл үтүө мааны кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон бүгүҥҥү күммүт, бүгүҥҥү сарсыардабыт эмиэ олус диэн элбэх үтүө сонуннаах көрүстэ. Онон бу чааска биһиги сарсыардааҥы сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт, истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиир. Владимир Путины кытары сыл түмүгэ программаҕа бүтэһик иһитиннэриинэн мөлүйүөнтэн тахса ыйытыы киирбит. Санаттахха боппуруостары ахсынньы 19 күнүгэр быһа биир түмүктэниэр диэри ылаллар. Тэрээһин Москва бириэмэтинэн күнүс 12 чааска ыытыллыаҕа, үгэс быһыытынан нэһилиэнньэни кытары быһа биир пресс-конференцияны кытта холбуу ыытыллыаҕа. Улахан тэрээһиҥҥэ Саха сирин суруналыыстара, ол иһигэр Саха бэчээт индустрия Севера хаһыатын главнай эрэдээктэрэ Елена Проскурина уонна Якутия Хүрбөтүөт телеканал дириэктэрэ, главнай эрэдээктэрэ Марианна Тарасова кыттыахтара. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов Кытай Хэйлунцзян провинциятын норуоттар иккардыларынааҕы быыстапкатын сайыннарыы киинин делегациятын кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ өрүттэр Якутия конгресс киинин уонна Хэйлунцзян тустаах киинин кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэр илии баттастылар. Сөбүлэҥ иитинэн Кытай былаһааккаларыгар улахан быыстапкалары тэрийиигэ үлэлэһии барыаҕа. Чуолаан Хэйлунцзян киинэ Саха сирин билим академиятын экспонаттарын Харбиннааҕы атыы-экономика бөдөҥ быыстапкатыгар туруорууга көмөлөһүөҕэ. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн 2018 сылтан Саха сиригэр сэттэ үстэн тахса аныгы медицина тэрилэ кэлбит. Мантан 125 компьютер томографтара, рентген комплекстара, маммография уонна ФЛГ аппараттара буолаллар. Үрдүк экспертнэй класстаах диагностика оборудованиелара улуустарга суһал диагностиканы ыытыыга төһүү буолаллар. Быйыл Өлүөхүмэ, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Аллайыаха, Анаабыр уонна да атын улуустарга 16 рентген аппарат ылыллыбыта. Киин куоракка Россия ЗАГСатын үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиир бырааһынньыктааҕы семинар-мунньах буолла. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ тустаах салаа үлэһиттэрэ гражданскай актылар уратыларын кэпсэттилэр, быйылгы сыл түмүгүн таһаардылар итиэннэ саҥа уларыйыылары быһаарыстылар. Маны тэҥэ семинар иккис аҥарын акталар суруктарыгар уларытыылары киллэрии практическай чааһыгар анаатылар. Тэрээһиҥҥэ ЗАГС үлэһиттэрэ уонна улуустартан филиаллар салайааччылара кэлэн кытыннылар. Араһынай решениелар баллар киһи хатан толорбот эбитер боллаҕына дьон докуменыгар сыыһалар бааллар онно көндөрүүлэр киирэллэрэ араһаны арассардаах. Биһиги иккитинчи уонаҕа сыллаахха бүтэгин семинар буолбута. Ол ыккардатыгар элбэх хаҥа үлэһиттэр киирдилэр. Маннык семинар ыытыллыыта холобура алта сыл буолама буолла дии. Билигин буоллаҕына аныгы үйэ тэтиминэн биһиги видеоконференция сибээстэринэн үөрэтэбит. Бу хаҥа специалистарбытыгар наставниктыыбын. Аха, онон тахсаммыт кэпсиибит. Контакте эфирдэрдээх этибит эмиэ. Харысхал аһымал пуондата Саҥа дьыллааҕы остуоруйа диэн аахсыйаны ыытар. Бырайыак иитинэн исписэлиистэр пуонда эпиэкэтигэр сылдьар кырачааннарга бырааһынньык тэрийэллэр. Ол курдук араас күрэхтэри ыытыахтара итиэннэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго бэлэхтэри хомуйуохтара. Тустаах аахсыйаҕа нейролига диэн диализка сылдьар пациеннар уопсастыбалара кытынна. Кинилэртэн бэлэхтэри 14 кырачаан тутуоҕа. Аахсыйа тохсунньу 15 күнүгэр диэри ыытыллар. Маннык акцияларга кыттан киһи бэйэтин эмиэ үчүгэйдик сананар диэххэ сөп, оҕолорго үчүгэй оҥороҥҥун, төрөппүттэригэр үөрүүнү биэрэҥҥин. Онон Сахам сирин олохтоохторун бу акцияҕа эмиэ кыттын диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сирин сүрүн сонуннарын сырдаппыт биһиги биирдэлээхтэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар биир бастакыннан сонуну көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онуттан саҕаламмыт күн хатанарын туһугар арыллыбыт күн айхалланарын туһугар биһиэхэ сулустарбыт сүрдээҕин диэн күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэллэр. Онон бу чааска эһиги саамай күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытын гороскоп сүбэтин ыйытын таһаарабыт. Хой бэлиэлээхтэр бүгүн эйигин үчүгэй сонун күүтэр, саҥа уларыйыылар кэтэспэтэх өттүгүттэн кэлиэхтэрэ, уруккуттан мэһэй буолбут кыһалҕалары туораан, сыалгын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Оҕус бэлиэлээхтэр үлэҕэр көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл. Уустуктар үөскүүр түгэннэригэр ону чэпчэкитик аһарыаҥ. Онно эйиэхэ туох баар хаачыстыбаҥ барыта баар. Игирэлэр бу күн дьоһуннаах дьыалаҕа үчүгэй кэм. Саҥа саҕахтар арыллан иһиэхтэрэ. Саамай сүрүнэ бэйэҕэр эрэллээх буол. Чугас дьоҥҥор болҕомтоҕун уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэри кылыйан санаа-оноо баттыыр курдук буолуон сөп, ол эрээри эн билэҕин хайдах бу мантан тахсаргын. Ис сырдык санааҥ күүһүгэр эрэн, уруккуттан туруоруммут сыалгар табыллыы күүтэр. Хахай бэлиэлээхтэр харчыны сөпкө туттарга болҕомтоҕун уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Сүпсүлгэн быыһыгар соһуччу атыылаһыылар баар буолуохтарын сөп. Чугас дьоҥун кытта сыһыаҥҥын олохтоо. Кыыс бэлиэлээхтэр саҥа ылсар дьыалаҕар ситиһии күүтэр, интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрин сөп. Онно болҕомтоҕун уур, күн икки саҥарыгар дьиэ кэргэҥҥэр баар боппуруостары быһаар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бүгүн үөрэххэ, үлэҕэ туһалаах дьыалаҕа табыгастаах күн. Бэйэҕин дьиҥнээхтик интэриэһиргэтэр дьыалалары тал уонна ону туйгуннук толорорго кыһаллын. Оччоҕо дьэ эйигин ситиһии күүтэр. Скорпион бэлиэлээхтэр ыарахан дьыалалары сатабыллаахтык быһаарыан, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ күүс-көмө буолалларын умнума. Саҥа билсиһииттэн, интэриэһинэй тэрээһинтэн аккаастаныма. Охчут бэлиэлээхтэр бэйэҥ таайар дьоҕургар эрэн, чугас дьонуҥ төһө да үчүгэйи баҕардаллар, ис туруккун, дьиҥ баҕа санааҕын бэйэҥ эрэ билэҕин уонна быһаараҕын. Соһуччу харчы кэлиэн сөп, ону тута барыырга кыһаллыма. Кэлиҥ быһаарыныаҥ, туһалаахтык уонна ханна туттаргын. Чубуку бэлиэлээхтэр кэлии бары элбиир кэмэ, дууһан туохтан эрэ муунтуйар курдук буолуон сөп, ол эрээри кыраттан аһары долгуйума уонна санаарҕаама. Барыта тэҥҥэ быһаарыллан иһиэҕэ, онно эйиэхэ чугас дьонуҥ күүс-көмө буолуохтара, соҕотохпун дии санаама. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр уруккуттан быһаарыллыбакка сылдьар ыйытыктарга тохтоон, болҕомтоҕун уур. Сылдьыбатах сиргэр, саҥаны арыйаргар, билсэргэ кыах көстүөҕэ, ону мүччү тутума. Балыктар, үлэҕэр эбэтэр сөбүлүүр дьарыккар уустуктар элбэхтэр. Санааҕа ылларыах курдуккун, чугас киһигин кытта бииргэ буллаххына туох да ыарахаттартан чаҕыйбаккын. Эйигин өйүүр, өйдүүр киһи аттыгар эрэ баар буолуон наада. Дьэ бу биэриигэ кэлэрбин оттон олус диэн сылы быһа кэтэстим диэби көрдүк. Тоҕо диэтэр ас астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Обычно здорово диэн бары дьоҥҥо эриэбин буллаайа. Онно эриэн барымын аа бу Лухабын ханнык Лухаҕын дииллэр. Михайлов диим. Кимий ол? Ата өттүк өттүк Лухабын диим. Раз билэллэр диэбин. Эй, сөп сөп. Киһи сайдан иһиэхтээх. Киһи бэйэтэ мин туох оҕуспун. Отон биир иһиггэ хатаан олорбоппун диэххэ Туран хаалбакка. Уларыйыны, тэлэрийиини, холобура, атыны эмиэ маннык баҕарабын диэбит курдук. Эрдэ буллан мин киинэҕэ уһуллуохпун баҕарардым, но миигин ким да киинэҕэ устубат этэ. Хэп. Хомойуох мин даже маннык саха фильмҥа эрийэр хэп. Алло, здорово, саха фильм доо диибин, ха. Киинэ уһуллар да диибин. Аны, аны, а, саха снайпер диэн усталлар быһылаах. Ну, онно бартан нууччалар наадаллар дии курдук. Мин дьону кытта кэпсэтэрбин, ипсэтэрбин, маннык деловой встречалары дьону кытта кэпсэтэммин хайдар нууччалыы эттэххинэ удовольствие ылабын. Оннуттан кииргэбэккэ эттэххинэ уопсай тылы таах булабын диэбит курдук. Дьэ бу курдук биһиги ханаалбыт күнтэн күн аайы эһиэхэ эрэ анаан эһиги тускутугар араас сэргэх биэриилэри уонна дьоруойдары ыҥыран кэпсэтэр. Онтон дьэ биһиги ханаалбыт бу быйыл оҕолорго аналлаах аан бастакы сахалыы Тооку оҕо ханаалын сүрэхтээбитэ. Маныаха эһиги оҕолоргут саамай сөбүлүүр ойуулуктарын дьоруойа Тооку бу курдук оонньуур быһыытынан атыыга таҕыста. Маны эһиги оҕоҕутугар саҥа дьыллааҕы бэлэх быһыытынан уунуоххутун сөп. Бу оонньууру эһиги Сказка Бэйби диэн маҕаһыынтан баран сиһилии билсиэххитин сөп уонна атыылаһыаххытын сөп. Маныаха этэр эбит буоллахха, бу саҥа дьыл иннинэ ахсынньы бүтэһик күннэригэр Тооку ойуулук саҥа сериялара итиэннэ биһиги бу Арассыыйа биллэр ойуулугун Пингвинчан парарону сахалыы тылбаастаабыппыт. Ол эмиэ Тооку оҕо ханаалыгар тахсыаҕа, онон эһиги күндү төрөппүттэр оҕолоргутугар күннэтэ Тооку оҕо ханаалын көрдөрөн холбоон диэн сүбэлиибит, ыҥырабыт. Оннук Тооку оҕо ханаалын кытта бииргэ буолуҥ. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2024 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр, тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэртэрэ, этэҥар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билиэттэри сахаконцерт.ру сайтан Опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин каасларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Саха ырыатын өрөгөйө, саха ырыатын кылаан чыпчаала Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ саамай күүтүүлээх добун түһүлгэтэ опера уонна балет театрыгар тохсунньу төрдүс күнүгэр буолуоҕа. Билиэттэри Центральнай киинэ тыйаатырын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинин опера уонна балет театрын кассаларыттан эбэтэр сахаконцерт.ру сайтан атылыһыахха сөп. Билигин бириэмийэҕэ киирбит 24 ырыаттан көрөөччү биһирэбилэ анал аат кыайыылааҕын таларга куоластааһын буола турар. Бириэмийэ куоластааһына Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятын телеграм-ханаалыгар ыытыллар. Бу эһиги күөх экраҥҥа көрөн тураҕыт, ол QR-кодун итиннэ даҕайдаххытына куоластааһыҥҥа киирэн кыттаҕыт. Телеграмҥа дьэ хайдах куоластыыбыт? Сөбүлээбит ырыаҕыт постугар сүрэҕи баттыыгыт, ким элбэх сүрэҕи ылбыт, ол кыайыылаах буолар. Түмүгү тохсунньу төрдүс күнүгэр Үрдэл 2024 национальнай музыкальнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэригэр-туомугар таһаараллар. Онон дьэ Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин күндү көрөөччүбүт куоттарымаҥ. Бу түгэҥҥэ биһиги куйаар ситимигэр кэлбит эҕэрдэни ааҕан иһитинэрэбит хаартыскалаах. Соторутааҕыта Айылхаан Иэйии Дьүкээбил Дьол Иэйиитэ түмсэн Дьокуускай Киэргэ банкетнай саалатыгар саастаах дьон мустан Саҥа дьылы көрүстүбүт. Тэрийээччилэр Бурнашова Татьяна, Евгения Кирилловна, Люция Дмитриевна, Валентина Прокопьева. Бу күн бэркэ сынньанан ыллаан-туойан Петров Иван Михайлович Моруос оҕонньор кэлбит дьонун айхаллаата, махтанна диэн ыппыттар. Наһаа үчүгэй дьэ уонна тобу кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан маны курдук тэрээһиннэр буолаллара киһи сүргэтин көтөҕөр. Наһаа үчүгэйдик маннык үллэстэргитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онтон дьэ Уус Алданнааҕы уһуктуу литература холбоһуктара тэриллибиттэрэ үйэ чиэппэрэ ааһа охсубут эбит. Бу кэм устата үс айар куттаах Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буола үүннүлэр. Маныаха үөрүүлээх күнтэн биһиги биир идэлээхпит Айаал Молокотин сырдатыаҕа. 25 сыл анараа өттүгэр Сергей Васильев Борогонскай аатынан улуустааҕы кииннэммит бибилэтиэкэ иһинэн сыттыктарын анныгар укта сылдьан айар дьоҕурдаах ыал ийэлэрин, эбээлэрин, кыргыттары түмэр инниттэн түмсүү тэриллэр. Литература түмсүүтэ чахчы да уһуктан эрэр дьону түмпүччэ уһуктуу диэн ааттанар. Ол кэмтэн ыла суруйар-бичийэр дьоммут үгүс үрдэллэри дабайдылар. Бу 25 сыл иһигэр биһиги номнуо бу түмсүүбүт иһинэн үс суруйааччы таҕыста уонна хоһооннору суруйууттан саҕалаан кэпсээҥҥэ тиийбитим. Кэпсээнньит быһыытынан билиннэҕим дии. Уонна олоҥхом оҕолорго аналлаах олоҥхо кинигэтэ бэчээттэппитим. Онтон билигин эмиэ айа-тута сылдьабын. Оҕолорго анаан кинигэ хомуурунньугун суруйан бүтэрдим. Чахчы да хобулук үрдүгэр сүүрэр дьахталлар билигин бэлиэр ыал эбээлэрэ буолан олороллор. Кинилэр бүгүн үгүһү ахтан-санаан аастылар. Чахчы даҕаны чаҕылхай, чахчы даҕаны лиидэр. Биһиги диэммит чулуу дьоннорун кытта мин холбоспутум ол курдук Уяна баара, ол курдук Валентина Шадрина Лөгөй тойон биир хамаандатын сүрдээх улахан үлэһитэ этэ, ол курдук Баара Никитична, Уолан гимназия интернатын сэбиэдиссэйэ этэ. Сүрдээх үчүгэйдик Айгыына баара, саҥа хоһооннорун таһаарбыт кыталы курдук эдэркээн кыыс биһигинэ сүрдээх кынаттаабыта уонна билигин суруйааччылар союзтарыгар киирэн сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьарынан биһиги киэн туттабыт. Оттон түмсүү быыһын сэгэтэр буоллахха, билигин дьахталлар эрэ буолбакка, 2020 сыллаахха Иван Попов Бахсылыырап салайбыт Мүрү долгуннара эр дьон түмсүүтүнэн холбоспуттар. Итиэннэ Уһуктуу диэн уопсай ааты оннунан хаалларан улахан литература холбоһуга буолбуттар. Оччоттон баччаҕа диэри түмсүүнү Галина Владимировна салайан кэллэ. Онтон билин литературнай түмсүүбүт ол элбээн турабыт. Барыта төрдөнтөн тахса киһи буолла. Онтон манна холобура Уус Алдан эрэһигэр олорор дьоннор буолбакка, бу Дьокуускай куоракка олорор уус биир дойдулаахтарбыт кытта киирэ сылдьаллар. Сөп, онтон түмсүүбүт кэҥээн билигин үлэбит-хамнаспыт эмиэ киэҥ. Онон билигин билиҥҥи туругунан биһиэхэ барыта алта Саха Республикатын суруйааччытын союһун чилиэннэрэ бааллар. Уонна биир Татьяна Петровна Находкина Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ баар. Онон билигин түмсүүгэ эдэриттэн эмэнигэр диэри суруйуон баҕалаах дьон сылдьаллар, бичийэр үлэлэрэ чолбонтон саҕалаан айар кинигэ кыһатыгар тиийэ бэчээттэнэллэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Ахсынньы онус күнүттэн 13 күнүгэр диэри Москваҕа араас хайысхаҕа бастыҥнары талар дьоһун түһүлгэ буолан ааста. Биһиги биир дойдулаахпыт Яна Козлова үлэ көмүскэлигэр бастыҥ боломуочунай диэн номинацияҕа кыайыыны ситистэ. Яна Валентиновнаны бу сырда биһиги устуудьуйабытыгар көрсөбүт. Ол курдук, Хаҥалас улууһун нэһилиэнньэтин социальнай көмүскэлин управлениетын күнүскү салаатын сэбиэдиссэйэ Яна Козлова бу сырда ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыарданан Яна Валентиновна кыайыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннотон биллэн турар бу бары даҕаны сөпсөһөр буолуохтаахпыт дии социальнай үлэ диэн олус диэн ыарахан уонна элбэх сыраны эрэйэр. Маны манна дьону кытта үлэлэһэн, алтыһан үлэлиир буоллахха тиһиги күннэтэ. Маныаха дьэ бу идэҕин хайдах туох санааттан талбыккыный уонна хаһыс сылгын бу дэни баһылаан үлэлии сылдьаҕын? Мин бу социальнай харалтаҕа иккитин дьэһэттэһэллаахтан үлэлиибин. Мин манна үлэлии кэлэрбэр комплексный центр социальное обслуживание населения диэн этэ. Онтон баллаана билигин үс сыл анараа өттүтүгэр биһигини управление социальной защиты населения диэн холбообуттара. Уопсайа оттон 17 сыл үлэлээтим. Оннооттон бэйэм оттон дьоҥҥо бэйэм общественникпын, активнай туохтаахпын, дьарыктаахпын. Онно дьоҥҥо көмөнү оҥорор сылтан-соруктан бу анал социальнай даҕа кэлбитим бэйэм. Дьити дьоҥҥо көмөнү оҥорор идэ туһунан баһаалыста сырдат эрэ сиһилии. Эн үлэҥ күнэ хайдах ааһарый? Биһи үлэбит күнэ основной сылбыт сорукпут диэн социальнай өҥөнү биэрээһин диэн. Онно буоллаҕына биһиэхэ күнүскэ отделениебытыгар холобура стандарт социальных услуг диэн баар. Онно буоллаҕына индивидуальная программа предоставления соцуслуг диэнинэн бу араас өҥөнү биэрэбит. Холобура социально-медицинская диэн услуга, социально-бытовой услуга диэн, социально-педагогическая услуга диэн. Онно буоллаҕына биһиэхэ кырдьаҕас дьоннор уонна инбэлиит дьоннор сылдьаллар. 10 күн уонна биирдии холобура заеһынан сылдьаллар. Онтон дьэ бу дойдубут тэбэ сүрэҕэр Москваҕа тиийэн күрэххэ кытыннын, олус үчүгэй номинацияҕа тиксэҥҥин бүгүҥҥү оттон биһиги студиябыт ыалдьыта буолаҕын. Хайдах туох бырайыагын ыыппыккыный уонна күрэх хайдах быһыылаахтык ааһар эбитий? Мин бастаан манна Федерация профсоюзов Республики Саха-Якутия лучшие полномоченные по охране труда диэн конкурс биллэрбиттэрэ. Онно үлэбин оҥороммун ыыппытым. Онно бу региональный этабы ааһаммын российскай таһымҥа таҕыстаҕым дии. Онно былаана манна бастаан миэстэлэспитим. Онтон үлэҕин дальше ситэрэҥҥин, тупсараҥҥын бу российскайга кыттыаххын сөптөөх диэннэр үлэбин онно чыҥатан бараммын онно биэрбитим. Онтон бу охрана труда диэн сыала система диэн буолар сөп. Онно буоллаҕына бу манна барда киирэр холобура средства индивидуальной защиты диэн, спецодежда диэн, бу специальная оценка условий труда диэн ол бу специальная оценка условий труда түмүгүнэн бу дьоҥҥо холобура эбии отпуска күннэрэ төлөбүрдээх отпуска күннэрэ көрүлэллэр вредность диэн холобура эбии төлөбүр көрүллэр онно сыалай бу система буолар Саха сириттэн суос соҕотох баран кыттан кэлбит эбиккин Дии? Онуттан бэйэн бу социальнай харалтаҕа идэлээх союзтар председателинэн үлэлиигин дии. Дьэ ол туоххут социальнай харалтаҕа тэрилтэҕитигэр үлэҕит идэлээх союз үлэтэ хайдах бара турарый? Элбэх чилиэннээххитий? Биһи буоллаҕына членствобут почти 100% диэхпин сөп. Онно буоллаҕына оттон осанан бу үлэбитигэр буоллаҕына профилактика профессионального выгорания диэн биһиги программалаахпыт бэйэбит анал уонна оттон ол онтуйбутугар бу араас мероприятиялары ыытабыт, конкурстары ыытабыт. Оччоҕуна оттон киһи бу постоянно били үлэлиир бириэмэтиттэн кыратык били аралдьыйан күннээҕиттэн били туохтуур аралдьыйан оттон арый били профессиональный выгоранияны аһарар диэбит курдук буолар. Дьэ онтон бу кыайыыны ситиһэн баран туох түмүк санааҕа кэллик? Мин буоллаҕына маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Осенен бу именно охрана труда диэнтэн киһи үлэтигэр эчэппэт эчэйбэт буолуу диэн уонна безопасные условия охраны труда диэн саамай туохпут диэн сыалбыт-сорукпут диэн бу бэйэтэ программа буолар уонна бу хас да сыллаах биһи үлэбит түмүгэ диэхпин баҕарабын. Онно кээди сылы дьэ наһаа үчүгэйдик түмүктээн эрэр эбиккин үрдүк ситиһии дии Арассыыйа үрдүнэн холобура Саха сирин аатыттан эн суос соҕотох бу маннык номинация кыттан кыттан отон бу ситиһиилэммиккиттэн биһиги үөрэбит эрэ оннотон эҕэрдэлиибит үлэҕэр өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕарабыт идэлээх союзкут эһиги бу харалтаҕа үлэлиир дьоҥҥо биир идэлээхтэргэр эмиэ олус үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээн хамсаан диэн этэбит уонна кырдьык ээ бу маннык эһиги эйгэҕитигэр саамай үтүө уонна ис сүрэхтэриттэн кыһаллар дьон үлэлииллэр. Онон эһиги уустук үлэҕит махталлаах буоллун уонна ситиһиилээх буоллун. Махтал булуктун бу сырда кэлэн ычтабыккар үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги олох аҕыйах кэминэн билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ биһиэхэ сарсыардааҥы сонуннар тахсыахтара. Ол кэнниттэн эмиэ дьэ биһиги ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһиэхпит уонна биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит анал сюжеттарын көрүөхпүт. Онон биһигини кытта бииргэ буолун. Хара сиргэ халбарыйыман. Үтүө хасырданнан Саха сирэ информационнай бириини көрөҕүт. Киин куоракка Арктика сайдыытын министиэристибэтин уопсастыбаннай сэбиэтэ уонна коллегията быйылгы сыл түмүгүн таһаарар мунньах ыытта. Тэрээһиҥҥэ биэдимстибэ сүрүн судаарыстыбаннай бырагыраамалары дьүүллэстилэр итиэннэ ураты болҕомтону оҕо саас сылын чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ уурдулар. Ол курдук, Дети Арктики федеральнай бырайыагы ырыттылар, Сантар Буллахха тустаах барыл көмөтүнэн 13 Арктика улууһуттан 179 оҕо Краснодарскай кыраайга сынньанан кэлбиттэрэ. Маны тэҥэ мунньахха эһиилги сыл былаанын торумнаатылар. Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгин сүрүн оскуолата быйыл аҕыһуон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күн туругунан үөрэх тэрилтэтэ 30 үөрэнээччилээх, онтон уһуйааныгар 14 иитиллээччи сылдьар. Били күн араас сылларга үлэлээн үөрэнэн ааспыт дьон истиҥ-иһирэх көрсүһүүгэ кэлэн аһаҕас уруоктарга, быыстапкаларга сырытта. Биир сүрүн тэрээһин оскуола агро хайысхатын сайыннарыы тиэмэтин тула төгүрүк остуол ыыттылар. Манна Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай үөрэх кыһатын учуонайдара уонна профессордара кытыннылар. АГАТУ учуонайдара кэлэн үлэлэһэ дьаллар, кинилэргэ двухстороннее соглашение түһэристибит, взаимодействие туһунан. Бэл буолла, биэйиппиппит, билиҥҥи туругунан түөрт атыырдаахпыт, уонна биэлэрдээхпит. Сайын аайы кымыс ыыбыт уонна улууспут ыһыаҕын онон кымыһынан хааччыйабыт. Иккитинчи бэйэ сылтан оскуолабыт тутуу таһааланыахтаах, иккитинчи балтыһылга киирэбит диэн эрэллээхпит. Билиҥҥи туругунан оскуолабыт симир документ документа сметный проекта оҥоһуллан турар, үбэ хаччыта төлөнөн турар. Россияҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас уонна Чурапчы улууһугар ыал саргытын сылын чэрчитинэн улуустааҕы сылы түмүктүүр дьиэ кэргэн форума ыытылынна. Манна барыта 17 нэһилиэктэн 218 киһи көхтөөхтүк кытынна. Форум уопсайа сэттэ балаһаакканнан үлэлээтэ. Манна хас биирдии хайысхаҕа холобур буолар дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ туспа көрүүлэрин, ньымаларын, тус уопуттарын үллэһиннилэр. Маны тэҥэ улуус бастыҥ ыалларыгар махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Ыал саргытын сылынан сыл устата ыытыллыбыт күрэх кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Алта конкурс быйыл кыһыл устата ыытыллыбыта. Дьарыктаах дьоһун ыал, силистээх сис ыал, чөл куттаах ыал, ааҕар саха сайдам ыала, тэрээһиннээх ыччат ыал уонна чөл куттаах ыал диэн. Түөрт хайысхаҕа резолюция сурулунна. Ити резолюцияны дьэ биһиги киэҥник тарҕатыахпыт хас биирдии нэһилиэгинэн, тэрилтэлэринэн уонна Сыл устата ити индикатор 13 индикатордарбытыгар өссө бу форум резолюциялара киириэхтэрэ уонна хайаан даҕаны квартал аайы эмиэ түмүгү таһаараммыт ырытыахпыт. Хаҥалас улууһугар Кыргызстан Республикатын киин куоратыгар Бишкекка буолан ааспыт мас тардыһыыга аан дойду чемпионатын кыайыылаахтарын уонна призердарын чиэстээтилэр. Хаҥалас улууһун спортсменнара бу улахан күрэхтэһиигэ үс кыһыл, биир үрүҥ көмүс уонна үс боруонса мэтээллэри ылары ситистилэр. Саха сирин мадьыҥаларыгар күрэстэһии олус күүстээҕэ. Аан дойду чемпионатыгар барыта 200 спортсмен Хүрбэ тас дойду судаарыстыбаларыттан кыттыбыттара. Санаттахха, аныгыскы аан дойду чемпионата Монголия Народнай Республикатыгар ыытыллыа. Атын да дойдулар үчүгэй туохтары көрдүлэр, көрдөрдүлэр. Монголлар, туохтар, узбектар уонна казахтар уонна туохтар словактар бааллара дьаҕа күүстээх. Онтон хайдыы баран иһэр диибин дии саныыбын. Маннык конкуренция иһин биир мантан өссө улаатыы дии саныыбын. Оччоҕуна эрэ били биһи туохпут мас тардыыбыт хайдыбыт диэн буолуохтаах. Өссө өссө даҕаны атын дойдулар мантан кэнники хайыахтара дии саныыбын. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри. Үтүмэн үөрүүлээх кэрэ сарсыарданан өссө төгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ саҥа дьылбыт Аскалон чугаһаатар чугаһаан иһэрди. 12 эрэ хонук хаалла. Маныаха оттон билигин үгүс дьон бу саҥа дьыллааҕы сандала остуолларын бэлэмнии сылдьар буолуохтаахтар хаһаайкалар бэлэхтэрин бэлэмнииллэр дьон-сэргэ атыылаһан дии уоннаттан былаанныыллар даҕаны үүнэр сылга биһиги хайдах туох былааннаах олоробутуй диэн. Онтон Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕор Александра Павловаҕа Саҥа дьыл бырааһынньыга айар-тутар иэйиитин уһугуннарар эбит. Кини оҕолоругар, сиэннэригэр араас сонньуурдары, куукулалары оҥорон бэлэхтиир эбит. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Александра Васильевна 2014 сыллаахха Дьокуускай куоракка олорор эрдэҕинэ быыстапкаҕа сылдьан, дьон оҥорбут куукулаларын сэргии-сэҥээрэ көрбүт. Уола ийэтэ дьарыктаныан баҕарар санаатын өйөөн, тута матырыйаалларын булан биэрбит. Онтон ыла бу дьарыгы сөбүлээн араас куукулалары оҥорор буолбут. Бастакы оҥоһуктарыттан биирдэстэрэ бу тирии имитэ олорор эмээхсин. Бастакы оҥоһуктарбыт онно туора күөлгэ хаалбыттара. Онто бу эмээхин буолланы манна быыстапкаҕа диэн киирбитэ күөлгэ. Онтон быыстапкаҕа киирэн баран устунан анан Дьокуускайга бара сылдьыбыта. Манна эмиэ биир кукольник оҕонньор оҥорбутун кытары ону кытта аргыстаһаннар бара сылдьыбыттара. Онто кэлэмэ ити дойдутугар таххабакка олорор. Онтон буолла дьэ тупсараммыт аны арыый да бөҕө гына итин таҥастарынан оҥорор этибит буолла каркастаан бараммыт. Кэнники буола бу маннык оҥорбуппут. Бу ячейканан оҥоһуллар. Килиэйдээн иҥиннээн симиэс оҥорон баран ону бу туох үрүҥ астааратыгар онно оҥорбуппут бу хахалары хаха диэт моруоһан ини. Дьэ ол кэнниттэн аны суора күөлгэ кэлэн бараммыт аны баатанан оҥороллорун көрбүтүм. Дии наһаам сыырбытым эмиэ баатанан оҥоро. Ону бастаан өйдөөбөтөм хирэйдэри олох үчүгэй баҕайы хирэйдэрин хайдах оҥорор баҕайыларай диэн. Онтон молт баар буолар эбит ол молтка. Дьэ уол аны молт уруттаран ылла. Орто уол уонна дьэ инструменнэрбин иин барытын дьэ булан аҕалан биэрдэ. Инньэнэн дьэ аны ол туох оҥордубут. Баатынай оҥоһуктар оҥоробут. Бу балааны холоро бу былырыын оҥорбутум. Мин бэйэм дракон хылыгар төрөөтөҕүм дии. Ол иһин бу дракону. Онтон буоллаана бу иннинэ ол тигр хылыгар тигр оҥорбуппут. Куоба хылыгар бу куобаҕы оҥорбуппут. Онтон быйыл ото бу эриэн үөн хылыгар эриэн үөн оҥордубут хаһы даҕаны. Уонна бу мультиктартан оҥоробут. Дьэ бу били былыргы мультиктар сэбиэскэй саҕанааҕы били туох диэн этэ дии В синем море белой пене диэн баар этэ дии. Ол били «Оставайся, мальчик, с нами» диэн ыллыыр этэ да русалка быһыйда. Аны буолла бу туох водяной, я водяной, водяной диэн. Бу буолла бу куобахтар куобах ылыгар оҥоһуллубуттара бу эмиэ тугунан ити ячейкэнэн алдьархай бөҕөлөр таһырдьа таһырдьа хайылыллар да кыстыыллар даҕаны. Уонна да бу быйыл бу оҥоро сылдьабын бааталын. Уонна да бу кузя. Кузяны оҥоробун наһаа сөбүлүүбүн. Бу кыыһырбыт кузяны бу дьиэ харабыла диэн оҥорбуппут. Александра Васильевнаттан тымныы оҕонньор хайдах оҥоһулларын көрдөрөрүгэр көрдөстүбүт. Бюджетнай ньыма диэн бар вариант буолла дии. Суорат хаата бу. Онно дьэ бу хаһыаты сыбаатыбыт, эрийэн баран уган кэбистибит, маны туттардыбыт. Эмиэ хаһыаппытын эрийдибит, чороччу уонна мантыгабытын манна бурдук олордон бараммыт ордук илии оҥоробут. Дьэ бу илиитэ кылгас да уһун да буоллаҕына ол ничего. Тоҕо диэххинэ походу хайыыгын баатанан уһатаҕын таах бу баллаҕына үчүгэйдик туттун диэн бу пластыры манна туттааччыбын мин курдук. Ирдик гынан бараммыт бу кумааҕынан дьэ маны эрдэ имитэбин бэйэм. Маны бурдук кумааҕынан эрийэн туттаран иһэбит. Бу аллара өттүн арый даҕаны манна бүк тута-тута кэтит гынабын. Оччону аллара өттө кэм бурдук соноон түһүөхтээх. Ирдик гынан дьэ ол барытын эрийэн бараммын дьэ Баатанан бу килиэйинэн бу маннык бу баа килиэй барар. Ону убатан бараммыт. Бу улахан килиэй буоллаҕына Үс гыммыт биирэ килиэй буолар уонна аата уу буолар. Онтон маннык кыра буоллаҕына бу биир бииргэ гына оҥоробун. Бу арыый добаҕас буолар. Бу буоллаҕына хойуу. Итирдик бу диэриэн бараммыт дьэ кыра-кыратык баатанан бүрүйдүбүт. Ол кэнниттэн буоллаҕына сирэйбитин олордобут холобура сөп. Хотуобай сирэй миэхэҕэ суох. Инньэ гынан буоллаҕына бурдук бу пластилинынан. Бу маннык бу пластилин бар скульптурнай диэн. Бу маннык пластилинынан бурдук сирэй оҥор, бэйэм сирэй оҥорон бараммын. Онтон дьэ бу хуубалары буккуйаммыт да киэммит туох оҥоробут. Бэйэбит туттар били глина аннугар полимерный глина аннугар уонна манан дьэ бу хаба уураммыт арыылаан ыалаан баран хаба уураммыт бу муол тоҥордум. Бу муолдунан бу муолка дьэ оҥорон бүппүт кэннэ бурдук Сирэйи баттаан ылабыт. Маннык сирэй буолар. Бу эттээн-ииннээн тугунан баатанан сыбаан бүтэрэн бараммыт дьэ маны манан килиэйдээн манна олордон биһиппит курдук. Ото хайдах баата бассарый? Ото бу маннык иин боростуой бааталар бассаллар. Бу баллаҕына хаамай кэнники дьэ бу манна бу чараас гына Бу бу үрдүнэн баатанан хыбаан бараҥын кэнники суубатын дьэ сонун оҥорорго бу маннык баата үчүгэй эбит. Бу бэйэтэ көпсөркөй маны бурдук көннөрөн, үчүгэйдик көннөрөн баран дьэ бурдук түһэрэн тугун оҥоробут, таҥаһын оҥоробут. Онтон буоллаҕына килиэй, саамай кэнники килиэйдиибит. Бу маннык килиэй барсар. Маннык килиэйи уулуубун мин. Уулаан баран бу акриловай түргэнник куурар итирдик. Александра Васильевна оҥоһуктарын бастакынан олоҕун аргыһа Иван Иванович көрөн хайгыыр, санаатын үллэстэр, көмөлөһөн, ситэрэн-хоторон биэрэр. Тымныы оҕонньор торуоската талахтан оҥоһуллар буолла. Уйбаан эмиэ илиитигэр талааннаах бу туос иһиттэри, хамыйахтары, ытыктары барытын бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут. Арыгыгар тууйас бук баар. Манна арыгыны угаҥҥын хайын окко дьаһартахына оннук наһаа ууллубат. Эн оҕо сылдьан оччоҕуна туос иһиттэн аһаабыт буоллаҕын дии. Мин оҕо сылдьан аһаан бөҕө буоллаҕа дии. Ким тигэрин көрөр этигиний? Ийэм. Эһэм эһэм оҕонньор эһэм оҕонньор мас ууһа этэ. Омуос оҕонньор. Куоракка элбэх дьиэни тутуспут киһи. Инньэнэн кэлэ-бара сылдьан ол-бу сээкэйи аҕалан дьэ миигин үөрдэр-көтүтэр этэ, кэһиитин аҕалан. Эн өссө тугу-тугу уһанаҕыный? Оттон мин ити оҕо олоппостор оҥоробун. Холурдук гыннаххына дьэ буолар оҕо. Наһаа үчүгэй. Уонна илдьэ сылдьарга удобнай, бу. Ыһыахха манна бурдук тутан бараҥын сылдьабын. Бу курдук аҕам саастаах ытык дьоммут күн солото суох айар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Копи-центр тэрилтэ кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Бэйэлэрэ оҥорон таһаарар бэлэх сувенирдары Горькай аатынан уулусса 100 уонна Курашов уулуссатын алтыс аадырыстарынан ылыаххытын сөп диэн биллэрэллэр. Сахалыы дьэрэкээн халетка бэчээттэм, холска бэчээттэммит багеттаммыт уруһуйдар, саһыл уонна бөрө, ый кыыһа, таал-таал эмээхсин остуоруйа матыыптарынан харыйаҕа ыйыыр киэргэллэр, Итиэннэ үрүҥ уонна кыһыл көмүс өҥнөөх сахалыы харыйа оонньуурдаах набордар, ураты тыыннаах бэлэхтэр, Ый кыыһа сервировочнай набор онно кирэр остуолга уурар дорожка, салфеткалар, салфетка тутар акрил оҥоһук уонна харыйаҕа киэргэл. Итиэннэ кыһыллыбыт тоҥ балыгы уурар набор, наборга баар туус, перец кутар иһиттэр уонна балык уурар улахан бүлүүһэ. Набор бэйэтэ подарочнай коробкалаах уонна индивидуальнай сурук суруттарыаххытын сөп итиннэ. Онон дьэ саҥа дьыллааҕы Олус үчүгэй бэлэхтэри эһиги чугас дьоҥҥутугар бу КПИ центр тэрилтэттэн баран атыылаһыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ эҕэрдэлэргэ киирэбит. Күндү кийииппитин икки тапталлаах сиэнчээннэрбит ийэлэрин Туйаара Аянитованы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыраас халлааны, баҕа санаа туолуутун, дьоллоох олоҕу, эҕэрдэни кытта Аянитовтар дьиэ кэргэттэрэ диэн суруйаллар. Аха. Онно саҕардылар кутулла тураллар дии. Аха, кутулла тураллар. Кэһиэххэ. Күндү сиэммин Сандаараны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Доруобай буол, үөрэххэр ситиһиини, дьоллоох оҕо сааһы баҕарабын. Доруобай, үөрэхтээх киһи буола улаат диэн эбээтэ Аанчык бу сарсыарда сиэнин Сандаараны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, өссө даҕаны ыыта суруйа олорорун билигин биһиги кылгас тохтобулга барыаҕын. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, саргылаах саҥа дьылбыт салаллан тиийэн кэлэрэ бэрт кыра бириэмэ хаалла. Хас биирдии көрөөччүбүт бэйэтин чугас киһитигэр, оҕотугар бэлэх көрдөөн сүүрэ-көтө сылдьара буолуо диэн эрэнэбин. Онон бүгүн биһиги боростуой минньигэстэртэн хайдах интэриэһинэй, кэрэ көстүүлээх бэлэҕи оҥоруохпутун сөбүн көрдөрүөм. Онно биһиэхэ наада бу маннык хордуоҥка хордуоҥканан кырыллыбыт төгүрүк форма, А4, гофрированный кумаахы, двойной скотч, кыптый уонна минньигэстэр. Бу халыҥ хордуоҥкаҕа кырыйбыт төгүрүкпүтүгэр биһиги аан бастаан двойной скотчпутун сыһыарабыт. Биһиги бу киндер торт оҥорорбутугар аан бастаан олоҕун оҥоробут основатын. Төһөннөн кытаанах кумаахылары, хордоҥкалары туттаҕыт даҕаны соччонноон үчүгэй формалаах кытаанах буолаллар. А4-тан бу маннык прямоугольнай лиистэри кырыйабыт уонна бу төгүрүкпүтүгэр ылан двойной скоһунан сыһыаран кэбиһэбит. Бу маннык төгүрүк форма буолан тахсар. Ол онно биһиги киндер хакалааппытын иилиэхпит. Биһиэхэ уопсайа наада хүрбэ түөт устуука киндер хакалаат. Хакалааппытын эмиэ двойной скотч көмөтүнэн сыһыарабыт. Ник бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаран иһэбит. Кыра кыратык бэйэ-бэйэтиттэн тэйдэҕинэ даҕаны тохтоҕуна куттала суох. Биһиэхэ өссө наада буолар атласная лента. Бу манан биһиги бу киндердарбытын туттарабыт уонна бантик оҥоруохпутун сөп. Бу маннык курдук буолла. Онтон билигин бу киндер торпут иһигэр биһиги наполнителя эмиэ бэйэбит илиибитинэн оҥоруохпут. Онно биһиэхэ наада гофрированнай кумаахы, харах холоон көрүүтүнэн биһиги примерно бачча ныкырыйан ылабыт. Бүк туттубут уонна синньигэс гына кырыйтыыбыт. Бу маннык тарҕатан биэрэбит, кырыйан бүтэн баран, ханнык хэбилүүр хакалааттарбытын, тугу угуохпутун баҕарарбытын, барытын угуохпутун сөп. Бу маннык курдук буолан таҕыста, эһиги эмиэ чугас дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар бу маннык бэрт түргэнник, судургутук бэлэх оҥоруоххутун сөп. Хомначан ансамбл толоруутугар Һээдьэ үҥкүүтүн биһиги көрөн аастыбыт. Ол курдук Чулпан Тарабукина, Виктория Бельды, Ангелина Ефимова, Ярослав Саркомов, Ньургун Дичков уонна Сергей Слепцов толорууларыгар улахан махтал буолуохтун оҕолорго. Ол курдук бу күннэргэ Казань куоракка Арассыыйа таһымнаах үҥкүү олимпиадата буолан ааста. Манна биһиги биир дойдулаахтарбыт Момо улууһуттан Хонначан уонна Хэку ансамбллар үрдүк ситиһиилээх, кыайыы көтөллөөх кэллилэр уонна бүгүҥҥү биһиги саҥа күн биэриибит ыалдьыттара буолаллар. Ол курдук биһиэхэ Хонначан оҕо фольклорнай ансамблын салайааччыта Ариан Тарков ыалдьыттыыр уонна Хэку үҥкүү ансамблын солиһа Регина Аргунова ыалдьыттыыллар. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан буолуохтун. Дьэ, Муома сириттэн-уотуттан эбээн култууратын бүтүн Арассыыйаҕа үрдүк чыпчаалга билиһиннэрэн кэллигит. Онон саха эрэ киэн туттар, маннык курдук ыччаттардаахпытыттан, маннык курдук үҥкүүһүттэрдээхпититтэн, онон бу хаһан хайдах талыллан барбыккытый, ол туһунан баҕалсы сэһэргээҥ. Биһиги буоллаҕына бу Дьокуускай куоракка буолан ааспыт алтыс төгүлүн ыытыллыбыт бүтүн Россия эбээттэр съезтара буолан ааста. Онно биһиги кыттаммыт Мин культура, ой, Мин Арктика биһиэхэ буоллаҕына туох одаренные дети диэн программа баар буолан биһиги буоллаҕына инник чиэскэ тигистибит. Маныаха дьэти Хонначаан уонна Хэку үҥкүү ансаамбыллара олус диэн таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии хамсыы олорор эбиккит. Чэ, Регина, бу ансаамбылын туһунан сэһэргэ Төһө элбэх үҥкүүһүттээххитий, бэйэҥ солист быһыытынан үлэлээбитин төһө ырааттай? Мин былаана бастаан хэку э хунгачан оҕо фольклорный ансамбль сыртаам диye. Ол кэнниттэн бу хэку народный ансамблга биле улаатан бараммын киирбитин диэкут. Онна онно биһи отуттан тахса үҥкүүһүттээхпит аха. Онно үҥкүлүү сылдьабыт. Араас хабааннаах тэрээһиннэргэ кыттабыт. Араас маннык конкурстарга эмиэ кыттан. Дьэ, бу Казань куоракка ахсынньы 14 күнүгэр бүтүн Арассыыйаттан сүрдээх элбэх үҥкүүһүттэр дьэ мустубуттара уонуттан маннык улахан тэрээһини салайан ыыппыттара. Дьэ, хайдах эбитий бу күрэхтэһии упсанан төһө сөҕөн-махтайан кэллигит? Үчүгэй бай. Сүүрбэ, сүүрбэттэн сүүрбэ курдук коллектив кытынна. Тух бе тух поколение барта. Элбэх кыраттан тухтан кырдьаҕастарга бар. Дьэ, онон дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх бааллар эбиттэрий? Атаах буоллаах хореографтар. Хореографтар университет били культура университетын хореографтара, преподавателлара. Эһиги ханнык уонна хас үҥкүүнү көрдөрдүгүт уонна атын кыттааччылар ити ааттаах биллэр-көстөр хореографтар, үҥкүүһүттэр төһө сэргээтилэр? Биһи буллаҕына бэйэбит бу ХЭКО народный ансамбла икки үҥкүүбүтүн көрдөрдүбүт. Молодой оленевод уонна саха лирика. Иккиэн эмиэ оҕо фольклорун ансамбла буллаҕына эмиэ икки ритм север деген үҥкүлээн ааспыта. Уонна нөргэнэктэн ити именно горловой пение туох акапельно жүгүн. Ыллыыллыылар. Дьэ көрөөччүлэр улаханнык сыаналаабыттар. Онно барта именно биһи атын үҥкүүлэрбит колорит этилэр. Онно барта тохтор. Тон судья кэлэн бэйэтэ эппитэ. Ураты буоллах. Ураты. Онуттан кырдьык тута харахха быраҕылларга буолуох, олор бу көстүүмнэртэн саҕалаан диэбит. Дьэ онуттан Казань куоратыгар таһырыттаххыт атын кыттааччылар кытта эмиэ билистэххит төһө үчүгэй куорат эбитий бастакытын ырыттыгыттар бастакытын сылдьан олуһун диэн сөбүлээтим олох хаҥа дьыл именно атмосферата үчүгэй именно деген Онтон дьэ атын кыттааччылар хайдахтар атын регионнар Регина атын регионнар эмиэ үчүгэй кытыннылар аны үксүн былаана биле аныгы матыыптаах үҥкүүлэр Били мадырын диэби курдук. Биһи буоллаҕына бэйэбит ытын фольклор өттүнэн була. Оттон хин биир биле маннык конкурстарга сылдьан киһи токуйдаан көрөөччү дии атыттарын көрөн баран. Бэрэ маннык гыныахха хөпөбүт, о дьэник кыммаккабыт диэбит. Ханаалар килбиттэрэ да. Киирэн. Холобура. Холобура хайдах идея килбите. Холобур курдук. То барта эти современный өттүнэн барта биир баайы тохтор этэ. Онон буллаан биһиги оллаан эмиэ народный өттүнэн өссө бардахха диэн хайаабыт. Өссө төрүт үгэһи сыһан, өссө олох калориппыт Холобура бу эһиги үҥкүүгүт ансамбла Хонначаан буоллун, Хеку буоллун, итиннэ хас саастарыттан дьарыктыгытый, оҕолор хас саастарыттан үҥкүүлүүллэри биитэр холобура хас даҕаны көлүөнэнэн эмиэ бааллар дии, биир ансамбл хас даҕаны көлүөнэлээх буолуон сөп дии. Эдэрдэр, ыччаттар, оҕолор, ыччат уонна аҕам хастаа дьон диэн арахсар. Холобура, эһи ансамблгыт хайдаҕый? Бу тугуна хардытын эрэ бастаан Регинаттан Хеку ансамбл. Хеку ансамбл былаана эдэр ыччат эдэр ыччакка аналлаах. Онно бу бэҕэт эбээни үҥкүүгүт ити таһынан өссө ханнык истииллээх үҥкүүлэри киллэрэҕитий, ханныгы толороҕутуй? Араас эбээннии да буоллун, хахалыы да буоллун, араас омук Народныйдары. Народныйдар. Современныйдар буолан Араас бардылар. Бэйэҕит олох эдэр дьоҥҥут, онотон кырдьык маннык эдэр дьонтон эдэрдии эрчим, онотон аныгылыы көрүү киирэр буллаҕа дии ансамблларга. Дьэ оното бу бу иннинэ даҕаны элбэх конкурстарга да сылдьыбыккыт буолуо, элбэх эринэн кэрийбиккит буолуо. Упсанан оҕолор бу төрүт үгэһи, төрүт үҥкүүнү төһөн тириһиргииллэр эбитий эһиги кэтээн көрөргүт буолуо дьэ. Отун именно хоту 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 оҕолоро интириһиргииллэр. Больше тохту. Бэйэлэрин хааннарыгар бар. Бэйэлэрин хааннарыгар бар буолан быдан интириэһи ити интириэһиргииллэр буолаа Онтон эһи ханаҕытыгар бу улаатан эрэр оҕоҕо оскуола оҕотугар үҥкүү тугу биэрэрий? Үҥкүү буллаҕына диэн Элбэх сири дойдуну көрөллөр. Бастыын туран тохтора өйдөрө ханаалара хайдар. Эт-хаан өттүнэн хайдаллар. Уонна туох диэн этэллэр дии бу үҥкүүгэ, упсана бу спорка эти-хааны хайыннарыыга эрдэттэн сыстыбыт оҕо быдан хомуллаҕас, нууччалыы эттэххэ самостоятельнай Дисциплиналаах. бу маннык курдук олоххо бэлэмнээх буолар. Буолар. Онно сөбүлэһэҕин. Буолар. Сөп. Дьэ, онотон ыраах сиртэн кэлэн олороҕут. Муома сирэ-уота бэйэтэ кэрэтинэн даҕаны, айылҕатынан, үлэһит дьонунан-сэргэтинэн маны курдук үгүс ситиһиилэри биһиги Сахабыт сиригэр аҕала турар. Эһиэхэ улахан махтал буолуохтун, өрүү маннык ситиһии көтөллөөх сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна эбээн норуота өрүү инникилээх буоллун. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун күндү көрөөччүлэрбит.